Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on levela iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Aleksander, Allan Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 286. Nice. Ja. See on nice. Vana hea number. Aga mis sõnast tuleb siis Tinder? Kas see on tint? Okei. Okay. Äkki see on sõna tint. Oota, vaatame. Äkki on Tinder on pand kuskile tähenduse. Mis tähendab tint? Mida tähendab? Kust tuli nimi? Tint. Nii. Tint. Ja. No idea. History. Ma ei viitsi siin Wikipeediast. List. Tinder. See on nagu Tinder, aga lihtsalt. Meaning. Siin oli mingi muu asiga. Eventually settling on Tinder, which Merriam-Webster defines as dry material, such as wood or grass that burns easily, and the idea of setting a spark of starting a fire for romantic relationships okay. was always the log cabin foundation for Tinder. That's hea nime valiks. Which was originally called Matchbox. That's what she said, though. Oota, Matchbox oli ju mingi mudel autode tegija ka võinud. Ma arvan, et see on lihtsalt fraas, mida sa pead silmas praegu. Sest see ei olnud otseselt minu mõnest mingi firma. No võibolla. Aga saladus on paljastatud. Suur saladus, jah. Suur saladus, jah. See mingi kolme klikiga välja uurida. Jah, aga see on päris hea. Jah. Vahel läheb rohkem aega. Kustuta igaks üks istere ära, muidu pärast keegi avastab sulle, et on Tinderis, küsitakse, miks sa Tinderis käisid? Browser. Töö, jaa, seleta, et see on töö. Jaa. Oota, Tinderis sa browseris kõige jõu? Ei, seda ma ei tea. No siis ei tuleks mingi probleemi olla. Inkognitus sa viid. Ragnari läksid ammas ratta liikuda. Oota, ma saan töö arvutis Tinderis käia. Hold the phone. Tinder, here I come, no. Oi, see on vale mailbox. Liigume kommentaaride ja asjade juurde. Võtame selle Kristjani üleeelmisel nädalal esmakordselt saadetud e-maili, kus ta jättis meile selleks nädalaks ülesande. Ehk siis ülejärgmiseks korraks võite arutada, kas juust käib või leivale esimese või viimase asjana. Kas see on üldse küsimus? Jaa, see on vägagi oluline küsimus. Jaa, see on raskem küsimus, kas kana või muna. Okei. Okay. Mina ütleks selle peale nii välja, et ma kunagi teitisin ühe kokaga. Mm-hmm. Ükskord ta tegi mulle hommikul veel leiba ja siis vaatsin, why the fuck juust all on? Tolleks hetkeks ma pealt kordagi näinud ega kuulnud, et keegi inimene paneks juustu alla. Vorsti alla. Mul on selles suhtes hea seletus selle, et kui sa paned juustu peale, siis ta hoiab neid vorstiviile seal nagu, sa hoiad nagu sellega kinni. Kui sa paned alla, siis need vorstiviilud slaidivad sealt maha lihtsalt. Ja juust on libe, nagu ja. Me kõik teame. Aga ainult pealt poolt. Alt on kuivas. Kui. Nagu Tinder nagu öeldakse. Nagu Tinder, jah. Neiu, kas sa oled juust? Ärge palu seda fraasi Tinderis kasutage, kui te just ei taha kiirelt unmatch saada. Kumb juustukülg sa täna oled? Kumb juustukülg? Ei, no kui sa kasutad, siis sa leiad seda õige inimese väga täpselt. Jaa. Ma usun, et on inimesi, kes hindavad ka head huumorit. See ei olnud kohe mitte hea huumor. Sõnaga, juust käib peal. Ikka, sest juustu peale saab veel midagi panna. Jah, nagu vorsti. Mis maha lipiseb. Sa saad panna teise kihi sinna peale ja siis uuesti juustu. Ja siis saia. Eriti kui sa paned need võikud siis mikrokasse, siis see nagu enkapsuleerib seda. Jah, ta katab selle ära, see on ühtlane, see on loogiline. Why the fuck sa paned juustu alla? Ma ei saa aru. Aga väga paljud panevad. Jah. Üks seletus ma võin tuua. Sest siis, kui sa võtad või pöörad seda tagurpidi, paned seda vorsti keele peale, siis sa tunned vorsti maitsed. Esimesena. Ma pole kunagi seda niimoodi mõelnud. See on vene multikast. Pane siis half and half, liike pooleks, pane üks ühele poole, pane vorsti alla. Mis maitsed sa tahad esimesena tunda, kui sa võikud... Sai ja maitsed ikka. No. Mis sa võid leiva seda? Alustad niimoodi, siis sul on sai. Sa alati tunned sai ja maitsed, siis pole nagu vahet jälle. Ei, siis sa teed niimoodi, et sa lihtsalt nagu
brutaalselt viskad selle juustu ja vorsti sealt pealt nihja ja siis sööd saia enne ära. Saab teha võileiva smuuti, siis ei ole nagu mõtet isegi arutada sellel teemal. Kõik läheb nagu nii sees segamini. Selles suhtes mu vanas ütles selle peale, et vahet pole, mis vaes inimese perses loksub. Okei, okei. Mida fuck? No selge. Liigume edasi. Jut oli siiski toidust. Me jõudsime järeldusele, et jah. Ühesõnaga, Tanel taaskord jättis meile e-maili. Hei kutid, rääkides mängukollektsioonides, siis endal Steamis 207 tükki ja DLC-sid 416 tükki. Tony Hawk's Pro Skater 1 plus 2 tahaks ise kah väga, kuid ei taha Epic Gamesi toetada selle lollaka eksklusiivsuse pärast ja ootama, kuna Steami tuleb, siis kindel ost. Hetkel on ainult Tony Hawk's Pro Skater 3 mänginud PlayStation 1 peal ja ainult head mälestused. Siit ka küsimus, mis teie arvate Epic Gamesi eksklusiivsusest. Kas olete nõus, et see on debiilne? Stenso Marvel's Avengers video oli hea, aga kui oli ka aru kohe saada, et teil on igav, üritage Andrega nii palju ära mängida, et saaksite kõik karakterid lahti, asi muutub kohe, kui saate Thori või muu tegelasega mängida. Kamala on ikka väga igav. Küsimus teile, et mis mängu alla olete kõige rohkem tunde pannud, ise olen Gears 5 alla pannud ka 580 tundi, sest lihtsalt Horde ja PvP mängulaadid meeldivad väga. Destiny 2 on järgmine ehk 490 tundi. Väga hea saada oli, jätkake samas vaimus edasi. Võt siis. 580 tundi. 580 tundi. Epic Gamesi eksklusiivsus ja mille alla oleme kõige rohkem tunde pannud. Kaks küsimust. Epic Games on paha, nii mis see teine küsimus. Orange Man Bad. Ma ei tea, see skandaal selle ümber on kuidagi ära vaibunud juba. Keegi pane enam tähele, kas see tuleb sinna ainult. Kõik on harjunud, sellest on saanud uus normaalsus nagu koronaviirusest. No täpselt, jah. Meil on järgmised 5 aastat sellega, et midagi juhtub, ma arvan. Mina isegi ei ole enam tähele pannud, et mis mängud kuhu tulevad. Vahepeal on tundunud, et tulevad nii Epic Gamesi kui ka Steami. Kust soodsamalt saab põhimõttes? No, jah. Mina lähenen juba nii. Ja mul on suht, mitte nausest, mul on täiesti suva peasid, ma selle mängu kätte saan. Epicus on väga head soodukad ka. Jah. See on kogu Epic Gamesi olemas on soodukas. Põhimõtteliselt. Nüüd oli see Rocket League asja ju. Said 10 euri nagu alla. Siis ma mõtlen, nagu mul ei ole mõtet Steamis osta, sest ega need Steamis soodukad enam ka ei ole nagu... Sest sul on kõik ostetud seal. Sa saad alustada nüüd Epic Gamesist uuesti, osta kõik need samad mängud soodukate ajal. Ei, sa ei pea isegi ostma, sa saad üldiselt väga paljud mängud saad, lihtsalt tasuta. See on hea. Mängu kogu ma juba vaatasin, päris korralik siuke mängu kogu seal Epicus. Ja ma võtsin seda nüüd Tony Hawk'i ka sinna juurde ja mul on isegi olnud kahju. Ainus asi, milles on kahju... kuigi ei tasuks sellest kahju olla, sest ei ole mõted, on achievementid. Ah jah, sellest ei ole nii. Suurim nagu miinus, aga see samas... See on mingitel mängudel oli vist või? See on mingi poole sekundiline siuke ego boost, kui sa saad seda achievementi kätte, siis mitte kunagi enam seda ei näe. Ma just mõtlesin enne... Ja sa saad fleksida sõprades, et sul on see achievement. Ja mõtlesin just enne päeval, et kõige mõtetumad asjad on mängu sisesed achievementid. Sest osad mängud panevad nagu endal kuskile menüüs, et jah, sul on achievementid, kogu seda ja tee seda. Ja siis mõtlesin, why the fuck nagu? Põhimõtteliselt. Kõik muu, mis tiimis on see nagu profiili ilusamaks tegemine. Põhimõtteliselt jah, kui keegi vaatab su profiili, et näed, nii palju achievement, nii palju mänginud. Siuke avatar ja siuke background. Yeah. See tüüp on lahe. Temaga tahaksin õlut juua. Aga kõik muu nagu juba kuidagi see teema ära vaibund. Ja... seal launcheris ju sõpru saab lisada, eks? Jah. Üle... kas saab? Jah. Kui sul on sõpru. Jah. See on üks oluline. Ei, sa võid nagu suvalistele inimestele ka saata sõbra kutsuid, täpselt nagu Facebookis. Aga saab chatida ka siis nagu launcheri sees või? Ja seda me ei tea, me ei suhtle inimestega seal. Discord. Epic Gamesi rahas. Discord on selle. Kirjutan nagu Facebookis. Kes kasutab? Show Toomas, mis täna teed? Jaa. Kas mängime? Ei, lihtsalt, ei see küsigi mängukohta, lihtsalt kuidas sul läks? Kuidas sul päev läinud on? Mis on see jutu jätkuks. Aga sa ossid uue mängu või? Ma siis jätan su mängima. Selge. Tšau. Jah, ühesõnaga vahet ei ole. Mille alla oleme kõige rohkem tunde pannud? Ma arvan, et Destiny 1 tõenäoliselt. Seda mängisin tegelikult. Ma ei tea.
ma ei mäleta. See oli kunagi selles kuredi Xboxi, vaata see, et ta võtab neid aasta lõpus kokku ja siis millal iganes ilmus, siis vaatasin, et neid tunde oli päris palju. Aga läbi aegade on mul Diablo 2, aga siuke viimase 3-4 aasta peale on Destiny 2. Mm-hmm. Okei, läbi aegade võib-olla San Andreas. See, ma ei tea, palju seal on tuu. Jõudsid siis lõpuks selle rongi nime. Või poisid, mängin seda uut lahedast mängu. Ainus, mis ma pidin tegema, oli selle kuredi rongi jälitumine. Aga ei, see minul on kindlasti, ma arvan, et Overwatch ja Witcher 3. Jah. Oh, Witcher. Mul on, kui läbi aegade mõeldes, siis arvatavasti Tony Hawk's Underground 2. Mm-hmm. Sest see ilmus aastal 2006 ja ilmumispäevast oli see mul juba arvutis, võtsin koolist päeva vabaks, ütlesin ausalt, mul tuleb uus mäng, kuuleme ema, ma ei viitsi kooli minna täna. Ja sellest hetkest alates siis 14 aastat juba, ja ema ei neiblisin kohe, 16 aastat juba onlainis mänginud, ma ei tea, palju kümneid tuhandeid tundi sinna on alla pand. Ja viimastest aastatest arvatavasti Divinity Original Sin 2, mingi 200 tundi, ja ütleks, et see teine läbi mängimine oli juba teisel tasemel, kui sa teadsid neid mehaanikaid ja kõiki neid skillse ja kõike, siis sõbraga tegime läbi poole võrra kiiremini ja 4 korda põnevam oli ka. See on hea sales pitch. Divinity on aati tundunud nagu väga konstantselt kallis mäng Steamis, sest alla hindlused on aati mingisugune 5 eurot. Ei, ta on mingi kredi poole niiste või tõmmatakse maha kogu aeg. 33 on kindlasti väga. No, 33 on ikkagi palju. See on mingi alla 30 eurot, siis äkki mingi 27 midagi siukest. 17 on kõige odavam olnud. Plus ta tundub nii keeruline. See on siuke mäng, mille jaoks sul on vaja nagu, mul läks mingi pool aast, mina olin see Kickstarteri toetaja, ma sain mingi 27 kätte toltsiga, nii et see oli mingi 24 euri või. Aga selle jaoks mul läks kas aasta või rohkem seda vaimset ettevalmistust, sest ma teadsin, kui palju aega see mäng võtab, see nagu võtab su hinge nagu vangi, paneb vangi ja sa ei saa midagi muud mängida. Ja nii oligi, et see, sa pead nagu olema vaimselt ja mentaalselt valmis selleks, et see mäng sööb su ära. Ja kui ta seda ei tee, siis see oli vale hetk, millal sa seda mängima alustasid. Äkki oleks aeg tõesti võtta ette mäng, mis imeb mu hinge endasse. Heal juhul. Või siis halvimal juhul. Ma olen alati mõelnud, mul on see Divinity on wishlistis tiimis. Ja siis igakord, kui soodukas on, mis võtab 50% vähemaks, ei ole mingit kuredi 5 eurot kaupa. Ja siis mõtlen, et okei, nüüd ma ostan. Ja siis ma ei osta seda kunagi. Sellepärast, et mul ei ole aega, ma ei viitsi võtta ette mingit kuredi suurt mahukat mängu. Üksi mängides, no, esimest korda nullist alustades mul läks 100 tundi, et jõuda viimase bossini. Ja ma ei saanud sellega hakkama, sest mu build oli veidi katkine. Nagu katkine mängu? Nagu mina ise. Okei, valikud. Jah, et mis minu... See average on läbi tegemisel mingi 60 tundi muidu, nagu main story. Aga noh, kui sa teed ainult main story läbi, siis sa ei ole seda mängu mänginud. Põhimõtteliselt küll. No üldiselt, kuna ta on see nii-öelda CRPG, siis sellise mängu puhul sa ei saa keeldada, et sa saad selle mingi 50 tunniga läbi. Et kunagi ma mängisin Neverwinter Nightsi, mis expansionitega kokku oli kuskil 400 tundi. Üksik mäng? Jah, üksik mäng. Isand. Daiom! Et ainuüksi tava mäng ise juba oli vist mingi seal üle 100-150 tundi või midagi siukest. See oli ikka väga rits. See oli siis 2000 alguses või? Neverwinter Nights? See esimene, kõige esimese. 2000, mis ta oli? 2001, 2002 äkki või? Ma mingi tõmbasin kunagi Neverwinter Nights ja ma tegin seda 3 tunniga läbi või ma jõudsin nii-öelda mingi levelini ja siis level ma panin selle mängu käima midagi seal toimus, ma vist kas ma olin võibolla 12 ja liiga rumale aru saada, mis ma teen sa võibolla tegid tutoorial võibolla sest tutoorial ise võttis ka juba mingi tunnikene või jõudsin läbi ja jätis sükse mulle, et noh, mäng on tehtud ja siis ma kussin selle ära ja ei teadnudki mis nagu toimub. Ja mulle ei ka kunagi, et kui act ühe läbi tegin, siis oli suga. Yes. Tegi mängu läbi. Tutorial läbi.
lõpuks ometi. Ja siis oli see, et vaatan, veel on seal. Okei, hüvakene küll. Ja siis liigume viimase e-maili juurde. Tarmo kirjutas meile. Tere taaskord! Minu lauamängu küsimus läks eelmine kord natukene mööda, nimelt ma mõtlesin, et kas lauamängu uudised ja digitaalsed versioonid üldse teie radaril piiksu teevad. Selle aasta esimeses pooles suutis lauamäng Frosthaven Kickstarteris läbi aegade kõige edukama mänguna kokku saada rahastust $12.9 miljonit. Kes teab, kui mitu videomängu indie rämpsu selle eest oleks saanud välja pressida. Ma ütlen, et päris palju. Olen natuke Kasperi pärast mures, et ta Steamforge mängu toetas Kickstarteris, sest selle stuudio esimene suurim mäng Dark Souls, jah, see on sellest videomängust, sai kriitikutelt päris põralikult puid alla. Kurb, kuidas üks inimkonna ajaloo parimaid nalju on vajunud unustuste hõlma, Sick Transit, Gloria Mundi, väike sõike, kuidas ma ütlen, ahastus siia vahele. DLSS lühend on seotud Nvidiaga, Deep Learning Super Sampling, aga Steni tõlgendus oli sellest tiklik saksak. Mis saates see siis? Ma ei tea, ma ei mäleta igatest seda. Tiklik saksak. Tiklik saksak. Peaks Nvidiaga ühendust võtma ja brandingut natuke. Ma nüüd vabandan ennast ja pean asuma sügavalt mõtlema, mis valikuid ma oma elus olen teinud või tegemata jätnud, et mulle meeldib kuulata sellist podcasti, kus tehakse sellise nalju ja miks see kõik mind nii räigelt naerma ajab. Keep it cringe, Tarmo. Aitäh. Hoiame cringe'i jätkuvalt kõrgele. Hoiame neid levelid kõrgele. Vastuseks küsimusele, et väga palju lauamänguudised digitaalsed versioonid ei tee seda piiksusel radaril. Ma nii palju jälgin, kui ma ei tea kuskilt mingitest portaalides käib läbi noh, just need spetsiifilised nagu see Dark Souls või mingi Doomi mäng või mingi siuke teema. Siis nagu korraks vaatan, et seda võib olla mängiks kunagi ja siis ei mängi kunagi. Sest ei ole sõpru. Jah. Ja viimane asi, mida ma mõtlesin, et ma mängin, aga ma kunagi ilmselt ei mängi, oli see Steamis ka see Skyte vist või Skyt või kuidas see hädad seda? Skyte? Oota, ma kähku vaatan. Skyte. Scythe või? Jah. Skythe? Jah. Skythe? Nagu see, millega see surm käib. Jah, vikat, jah. See on aastat oli 2016 lauamängi, nüüd ta on digitaalne edition, see Steamis mingi kohe vaatame, mis summa eest. Okei, ta loges Steamist välja. Nice. Steamis on ju see tabletop sim, mis pidavad väga hea olema. Ma olen näinud YouTube video, et see on kaootiline. Sellepärast, et inimesed ei suuda enda käsi eemal hoida sealt lauast. See iga mäng lõpeb lihtsalt sellega, et keegi flipib laua ära. Loisant. Mina olen ainus lauamängude asi, mis ma olen viimasel aastal teinud, on jällegi Divinity Original Sin board game'i toetanud Kickstarteris. Ja ilmselt tuleva aasta siis oktoobris jõuab see minuni loodutavasti suures kastis. Siis ma tellisin Max Edition'i, mis on kõikide asjadega. See on selline, et see on nagu vaata seal Indiana Jonesi lõpus, kui reeti lao hoones lõpetakse see suure käru peal. Ei tea, mida oodata. Ei ole kunagi isegi lauamängu fänn olnud. Ma mõtlesin, et pole ühtegi lauamängu mängu. Ma olen mit paar D&D-d teinud ja paar D&D-d juhtinud ja paar lauamängu mänginud. See on päris hea. See on hea resüme. Ütleme niimoodi, et D&D üks mäng on juba põhimõtteliselt võrdne mingi 20 lauamängu mängimisega. Ma olen pool mänginud, võibolla ühe viiendiku tegelikult. Ma olen... Ühel õhtul. Meie kampaania jäi pooleli peale seda, kui me taltsutasime karu ja jätsime ta kuskile paari ukse taha. Üks mäng on nii pikalt kestnud, et jõudsime ainult karakterit valmistada. What the fuck? See võtab väga palju aega, kui sa hakkad mõtlema, mis statsid sa paned talle. Ja mis ta backstory on. Ja mis ta backstory on. Kas ta vasak muna on natukene suurem kui parem? See on selle... Kummale poole riipub. Dungeon Masteri töö tegelt, et teha nii, et see mäng sujuks normaalse kiirusega, tempoga, sest ma olen, noh, nagu mina mängisin D&D-d, kus see Dungeon Master oli väga kogenud ja väga hea ettevalmistusega ja see oli lihtsalt tip-top, me saime 6 tunniga hakkama, nii et me jõudsime me jõudsime esimese võitluseni, siis me olime nagu okei, me olime mingi super relvad ja mingi kõik asjad vaenast kohe surevad ja siis tuli välja, et meie meeskonnas oli reetur, kes tappis meid kõik ära korraga. Nice. Ja see oli kõik nii hästi läbi planeeritud, aga samas kui mina tegin esimese D&D mängu nagu Dungeon Masterina, siis oli nii, et
see oli 4 tundi ja me ei tee mitte muffigi ja siis ma ei teadnud, kuidas mängu lõpetada ja siis ma lihtsalt ütlesin, okei, te vajatate punas nupu ja surrate ära. Nii see käis. Jutsite keset metsa ja seal seisab punane nupp, vajutage seda. Oleks võitsid nagu loominguliselt läheneda, et kõndisite mingi nõid kaetas teid ära ja te kõik saatsid depressiooni, otsite lähima puu ja tõmmate ennast uksa. Game over. See Dungeon Masteri nagu kogemus ja tema ise enda huvi väga oluline selle jaoks, et see mäng tuleks hästi välja. See lõppu küll, ma ei tea, tõmmaks Dungeon Master kokku. Magab see. Ja, aitab küll, kuret, nagu, tõmmake minema juba ma juurest. Tavai, võtke mingi punane nupp. Vajuta nüüd vajuta seda punast nuppu. Iga üks vajutab raisk, parem oleks nüüd. Kas vasaku või parme käega? Yeah. Kas tuleb sinine või roheline lõpp tuleb? Kredi Mass Effect 3. Wow. See küll jinx praegu. Okay, nice. Heakene küll, liigume edasi YouTube'i. Henry kirjutas sinna, et mõtlesin, et hakkan sellest saatest koostama nii-öelda sisukorda ja ossa jumal, kui pika saate te läkitasite Eesti rahvale. Tore kuulemine siiski nii nagu alati ja siis Henry tegigi päriselt sisukorra YouTube'i, et väga suur tänu sulle, Henry, see oli no, jõhkalt tuus. Ja. 2,5 tundi ikka selle kohta sisukorda teha on ikka kõva sõna. Kes need värdid olid, kes tegi nii pika saate? Aga siis tuleks äkki Henry siis nagu palgata ja iga saate eest raha maksta talle. Oleks meil endalegi raha maksta selle eest. Maksame talle... Exposure box. Ei, sa maksad talle enda kohvi pattidega. Jaa, täpselt. Üks padi on üks saade. Üks karp on üks saade. Jaa. Oi, blin. Janno E. kirjutas, Demon's Souls jooksis ikka PlayStation 5 peal, Final Fantasy 16 oli ainuke, mis jooksis PC-l. Jutt oli siis Sony sellest presentatsioonist. Jaa, aga see oli... Jah, tähendab, seal oli lõpus oli kirjas, et ta tuleb arvutile, mis oli viga, ta ei tule arvutile. Final Fantasy. Demon's Souls. Mõlemad. Siis kui Demon's Souls hakkas presentatsiooni käigus peale, enne seda oli seal lause, et see versioo, mida ta näete Demon's Soulsist, jookseb praegu arvutil, mis omakorda simuleerib siis PlayStation 5 välipust. Aha, kas see siis tähendab, et meil tuleb PS5 emulaator? Juba. Vaevalt. Mm-hmm. Aga no point kogu selle asja point oli selles, et jah, ta jooksis arvutile, aga ta ei tule arvutile. Ja. Nagu kõik mängud tehakse arvutite peal ju. Jah, üldiselt küll. Ära nüüd oma teadusega siin. Rääkides siis Demon's Soulsist, eile vist tuli uudis, et siis PS5 peal see jookseb Quad HD's 60 kadrit sekundis kõigele, kellel on huvi. Et, see on siis 2K's, eks? Jah, see 1440p. Mhm. Mulle meeldiks, kui Demon's Souls jookseks AK-s. Ai. Oota, 62 sekundist ja... 1440p, nii et ei ole 4K, aga samas ta ei ole Full HD ka. Eks ta on nagu Xbox One või Series S, vabandust. Xbox One Series B. Xbox One Series 360S E. Classic. Classic Slim. Portable boy. Ja uudis on see, et 60. Mm-hmm. Mina olen rahul otsusega. Ei no, kui PlayStation 5 tulevad uued mängud ja enamus neist on 32 sekundi, siis on see, et ei. Nagu, miks te seda lihtsalt PlayStation 4 punkt something something nimet? 3. Et on täpselt. 4.30. Ja, PlayStation 4 Pro 2. Ja, või Super Pro. Series Pro 2. Series Pro. PS4 Neo, palun. Ja. Elite versioon 2. PlayStation 4 Pro Gamer. Elite Gamer, jah. Ja. Elite oleks parem. Mm-hmm. Ja siis on RGB valgustusega seal. Mm-hmm. Seal sa mõtled saiade vahel. saiade vahel, jah. Ei, seal käib juust. Seal käib juust, jah. Või vorst, jah. Või mõlemad. Jah, äkki korraga lihtsalt. Segage kokku, juustuvorst. Mm-hmm. Võtta söö juustuvorsti, siis sa ei pea mõtlema kunagi selle peale, kumb on peal ja kumb on all. Aga kui sulle meeldib juust, siis sa võid juustuvorsti peale panna veel juustu. Jah. Ja siis alla ka. Miks nagu vaena oled või? Alla ja peale panna.
sa oled vaene , sa ei jaksa juustu osta . vaat siin ei ole kõigil ikka nagu priisata ka selle juustuga . Juust ikka maksab nagu 5 euri kilo või palju . No poes ongi valida , kas sa ostad juustu või juustuvorsti . mõlemat ei saa . või sa ostad head juustu , mis maksab 6 eurot kilo . oi jumala auda . ja siis sööd seda 2 aastat . vahepeal läheb hallitama , aga see on aga see läheb paremaks . Perk , jah . see on perk . hallitusjuust . Perk , jumala auda , nagu gamify , lihtsalt gamify enda elu ära . Upgrade . Hallitus , ei , perk . It's a feature . It's a feature . It's a feature . sul on kõht lahti see on lihtsalt . nii peabki olema . see on lihtsalt , see on gameplay . see on soolestiku puhastus . et valed bakterid lähevad välja ja õiged jäävad , jah . ja . no Iblin , nii , oota , kui see jäi . Soolde. Raido kirjutas , ma mõelnud seda , kui tuleb nüüd suur kriis , mis paneb pankrotti paljud firmad ja need , kes PlayStation 5 tellisid , mis nende saab , ha-ha-ha . Osta , müü , vaheta grupid Facebookis lähevad täis sellest , et osta PlayStation 5 . Ostad suure kasumiga , tähendab , ostad suure summa eest ja siis müüd kahjumiga maha kulutad raha ja siis ei saa raha tagasi , nagu Sony PlayStation 5 puhul . jah . ei no kriis on juba käes , et Estonia ikkagi lasti põhja ja koroonaviirus on tagasi ja . aa jaa , jaa , õige . Estonia lasti põhja . õige . ma ei tea tegelikult Estonia asjast mämmutada , see on fucking 30 aastat varsti juba kestnud . Tõstku üles nagu pangu kaldale , vaadaku läbi siis , mis seal on , et on betoon või ei ole , seal pole kunagi betooni peale pandud , ma arvasin kogu noorusaja sinna pandi betoon peale , siis ma hakkasin nagu uurima mingi 2000 aasta alguses vaatasin , et tegelikult pole kunagi betooni pandud , vaid taheti betooni peale . betoon oli all hoopis . aga ma ei tea , miks me Estonias räägime . sina alustasid . mida millest me rääkisime ? Tervel nürbel , ausõna , ma ei saa aru . ai Jeesus . Kriisist , jaa . kriisist , jah . ja mulle meeldis see , kui PlayStation 5 välja kuulutati , kõik need Facebooki postid , grupid olid siis täis PlayStation 4 müügi teateid . Liiga palju oli korraga neid , siis kõik mingi , okei, ma müün maha oma PlayStation 4 Pro , et ma saaksin osta enda uue . That's how it works . ja graafikakaartiga praegu samamoodi , et kõik müüvad oma mingid 1070 titanid maha , et osta uued . Lihtsalt vahe on selles , et PlayStation 4 järelturg on liiga suur . ja ma arvan , et seda . Igal matsil on see . põhimõtteliselt küll , jah . väga raske maha müüa . Pigem anna ära juba . aga kui sa ostad 2 PlayStation 4 Pro'd ja paned sinna selle mingi Nvidia SLI , kas see on siis PlayStation 5 või ? ma mõtlesin , et paned termopasta vahel . sa võid osta odavalt seda teise PS4 Pro , siis panna üksteise peale need ja siis sul ei ole ainult mitte topelt sandwich , vaid sul on ka SLI PS4 Pro . see on Big Mac on siis . huvitav , kas see vend , kes tegi kunagi selle 3 PlayStation 3 ja 4 PlayStation 4 videot , kas ta teeb PS5-ga sama ? ma ei tea . mis video see on ? sul on 1 PlayStation 3 . mul on 3 PlayStation 3 . okei, see oli kogu video põhimõte . põhimõtteliselt jah okay. . just ta rääkis sellest mingi flexis jah mitu minutit . aga ta mängib nagu ühega niikuinii ja teised vedelevad nurgas . põhimõtteliselt jah . kogu aeg kolmas . siis PlayStation 4 ajal oli mingi see video ka , kus olid nagu need kuradi pikad järjekorrad on ju poes . siis üks tüüp tuli enda PlayStation 4-ga välja , viskas selle vastu maad puruks lihtsalt . ja seda on kogu aeg olnud . seda on mingi Apple'i telefonide ja mingi Samsungi asjadega samamoodi olnud , et inimesed mingi ootavad seal päevi lihtsalt poe järjekorras , üks vend lihtsalt fleksib seal . ja siis jalutab sealt minema . põhimõtteliselt . ma arvan , et ostudega saaks ka teha sihukest asja . see on otseses mõttes , maha visatud raha . ei , ta andis raha ikka , andis kellegi teise kätte . see ei ole sõna otseses mõttes , see on sõna kaudses mõttes . aga see on raha väärt . nojah . Ta enda jaoks viskas selle raha maha . Hingeliselt sa mõtled ? Hingeliselt , jah . Mitte literaalselt mitte literaalne . SoundCloudis , ei , vabandust , meil on siin veel natukene , ma kirjasin natuke liiga agaralt . Marksine või midagi siukest . Piima , riisi , supp viineritega on ju vana hea nõukaaja klassika , tervitused Põlva sööklakokkadele . See on hea , ma arvan , et kindlasti kõik Põlva sööklakokad , kes vaatavad seda saadet , on juba ammu kinni pannud meie lolli mõla peale mis me rääkisime vaesusest ja ma arvan , et nad teritavad nuge seal köögis .
Ja siis kõige olulisem kommentaar Mirkolt. Lahe saada, ei taha heiter olla, aga saadet saab teha ka ilma nätsunärimiseta. Jah, saab küll, jah. Vabast nätsunärimiseta. Et jah. Vastab tõele. Vastab tõele, jah. Saab teha ka niimoodi, et näritakse need su. Jah. Kaks võimalust. Jah, nagu eelmisest korrast õppisime, siis saab tõesti teha niimoodi. Huvitav oleks see RTX-i funktsioon, mis võtab seda tausta müra ära. Mm-hmm. Helil. Mm-hmm. Et Ragnaril oleks see siis kuskil juures. Jah, kas see võtaks siis nätsu närimise ära? Oleks hea testida. Jah, see värib videot lausa. Aga mine osta endale. Kellel on RTX olemas siin? See on 5-sotise monitor juba ossin. Mis see on nagu? Mis asja on RTX või? Ei, mõtlen nagu, mis see on, siis osta nüüd veel juurde asja. Kus sa ostad seda Eestis, on kõik välja müüdud. Kes see sibib sulle? Kes sul käis, kus Eestist osta? Saab. Anna. Mis seda on? Kõrval tänamas üks tüüp müüb hõlma alt. Ainus asi, mis sa pead tegema, on paned silmad kinni ja teed suu lahti ja põlvili. Ja siis hääldad samal ajal keskis. Ja siis hääldad konstantselt. Sa pead eelnevalt küsima, et kas sa oled ikka päris RTX? Kas sa oled päriselt RTX? Kas sa lubad? Kas sa lubad? SoundCloudis Heiki küsis, et minu teada ühe teise saate VR-i mees rääkis oma saates hiljuti TLSS-ist, et võis kõnd seda sealt kuulda ehk, aga nagu juba saime teada, siis ei, kuulis ikka siit saatest. Mida TLSS tähendab? VR-i mees. Rein. Suur suur X-Filesi fan. Teatud põhjusel. Sest VR või? Ei, sest taam, kes seal näitles. Härra. Preili Gillian Anderson. Mm-hmm. Ta oli fänn. Selle saate, Reingis meil saates ka kunagi, sest selle pealkiri on Gillian Andersoni fänniklubi ja midagi siukest. Pealkiri mäletan, jah. Kas see on seotud selle Jill Sandwichiga või? Jill Sandwich. Ja. Huit, kas Jill Sandwichil oli juust talvi peal? Liigume Discordi juurde lõpuks. Mikki kirjutab, kuidas saate residente närvi ajada. Kuulates vanu episoode, siis Tenniga on lihtne tasupaid öelda, et esimene Transformers oli hea film, mida aga kõditab Allonit, Ragnarit ja teisi. See ei taha teada. Medved juba tegelikult vastas selle meie Discordis. Aga kõik... Ubisoft. Tõsi. See vist kõditab sind. Mina vist... See kõditab täpselt nii palju, et lihtsalt see nende firma nii-öelda äriline mudel ei ole enam tarbijasõbralik. Lihtsalt iga aasta ühte sama mängu põhimõtteliselt reeskinnitud mängu välja end. Ei tõsi, ma ei tea, võibolla tõesti, mul ka siis Ubisoft. Ma ei tulegi nagu pähe, et mul ei ole midagi otsust, mis mind ärritaks kohe või erutaks kohe, kui keegi mainib seda poole sõnaga, et... Aga keegi mainib vist Breakpointi, jah, seda. Ghost Recon Breakpointi mainib, siis ma võib-olla on närvi. Mm-hmm. See oli piinärgis kogemus seda läbi teha. Nagu halb. Sa tegid läbi selle? Jah, kohutav mäng. Täiesti kohutav. Tegid läbi, aga halb. Ei, võib-olla. Ma tegin veel under leveled, tegin ta läbi, sest ma ei viitsin levedada lõpuni. Siis ma läksin seda John Berntali hävitama niimoodi, et ma olin mingi level 10 levelit madalam. Ja see mäng oli loodud niimoodi, et sa ei saagi tema vastu, kui sa oled 2 või 3 levelit madalam temast. Võimatu. Ja said hakkama. Ja ma kasutasin exploiti. Teatud nurku, ta siis see pääse, siis ma lihtsalt teemalt nagu 15 minutit tapsinud ära. Sa siis võib öelda, juustusid mängu ära? Põhimõtteliselt küll, aga see mäng oli niigi juustune juba. See ma ei tunnud, et ma tegin midagi valesti mängus, kus oli kõik valesti selle koha. See tundub pole, et selle siis... podcasti nii-öelda läbiv teema. Mm-hmm. Juust. Mm-hmm. Jah, täpselt. Mini juust või sula juust. See, okei. Okay. Tasku juust. Tasku juust. What the fuck? Pae muu seas lihtsalt mingi paremateks päevadeks pae juustu viilu taskusse. Tasku juust on see, mis suvepäeval paned tasku ja siis oled 30-graadises õues jooksed ringi võtta pärast välja. Ei, no, see on see piknik. Niimoodi tekis ju see sinine hallitus juust ju. Keegi mõtles, et jah, see on hea idee seda süüa kuule. Siis tuli välja, et see oli hea idee. No jah, me sõime lihtsalt paaks läinud juustu. Mõtleme, et see on kurme. Kurme. Jep.
Lassi kirjutas. Lassi sobib mu nime häälduseks väga hästi. See on hea, nüüd on selge. Sten, kas te Spelunki 2 ei taha puhata ja mängida Raineriga mõõtu võtta videona või streamis, mingi challenge või online? Ma pole küll kindel, kas see Spelunki talle meeldib, aga ta ju ka fännab platformerid. Rainerile meeldib Spelunki väga. Kunagi ta tegi neid streame isegi puhata ja mängida kanalil. Seal on raske mingid võistlusid teha, see nagu juba selgus seal Discordis endas ka, aga võib mõelda selle peale, sest Spelunki on hästi hea mäng. Discordi Heiki kirjutas. Nimekirjale, mida saarele võtta, oli samuti kerge kolm mängu panna. Dota 2, Path of Exile ja Football Manager 20 sulgudes. Las jääb selle aasta oma, loodetavasti saan saaremalt vähemalt data update tõmmata. Edasi aga on raskem, üks võiks MMO ehk olla mingi World of Warcraft või näiteks polegi seda veel väga teinud. Võtaks siis näiteks Dirt Rally 2.0 ka, et ehk lubatakse rool ka saarele kaasa võtta. Võt siis. Sais, kas sul on viis mängu, mille sa võtaksid üksikul saarele kaasa? Oskad sa öelda? Viis mängu. Kas kõik mängudeks vajalikud asjad läheb? Jah. Me kõik on olemas, sa lihtsalt ei tohi üle interneti abi paluda. Okei, okay, siis ma võtaks küll Rocksmith 2014 koos kõikide 1500 DLC-ga. Sellega kaasa läheks siis kaasa arvatud gitar, et saaks, et oleks nagu sõrmedele tööd. Võtaks siis mu lemmik Tony Hawk's Underground Prod, mis on Tony Hawk Underground 2 mood. Mis sisaldab siis kõikide mängude leveleid. See on 2. Võtaks Path of Exile, ei saa ära öelda, kui saab kõik uuendused kogu aeg kätte sealt. Otseselt midagi muud siuke meelde ei tule enam. Täpselt jälle kolm. kolm on siuke põhiline. Kolme puhul nagu kõigil jooksis lukku peale seda. Niist tulidki sellised mingid hädaabi mängud vist peale seda. Jah. Mingit, noh, võiks nagu mingi shooter olla on ja vahel tulistada ja võtad selle, mis oli Digital Devolveri, see Devolverland Expo Steam mängid seda demo lihtsalt või noh, nagu seda reklaami Sirius M4 ja. See reaktsioon Ma veel loosin sellest nii palju, siis ma hakkasin jah mingi videoid vaatama, et Gross. Mis aastas see pärit on? Äkki ta on, noh, ta tundub olevat põnev mingi Nishi, paariks minutiks. Nishidoota. Jah, paariks minutiks täpselt, jah, see tundub. Sõltuvalt sellest, nagu kui huvitavad seal need relvad on. Ma saan aru, et ta pidi nii kummalisi nagu problemaatilisi disainivalikud täis olema, lugu pidi nagu suur osa mängust olema, kuigi see on täiesti nonsense ebavajalik. Ja nagu, see combat loop pidi ka igav olema. Nagu Doomis see lugu, või? Jah, täpselt, jah. Aga sa kujutad ette, et see on nagu tuumi lugu, mida ei ole otseselt esimeses mängudes, aga sa teed nii, et see on kõige tähtsam osa mängust. Mis võitab? Või. Ja viiendaks mänguks tegelikult võiks olla mingi võidusõidumäng, kas Mafia 1 näiteks. Võidusõidumäng. või noh, mingi GTA 5 näiteks, ma arvan, või San Andreas isegi, ma ütleks, või 4, või tegelikult need kõik nagu GTA-d. Sa võtad selle, see kolme selle ajal oli see triple pack. Liberty City Stories. Ei, mõtlen see, kus oligi kolm Vice City ja San Andreas. Xboxi peal müüdi vist seda näiteks. Ma ei tea, kas PlayStation peal oli ka. Aga kas see on mäng või see on plaat, mida sa kaasa võtad? No, see on suke, Täpselt. Hall ala, jah. Aga pragmaatiliselt, sellel küsimusele peab lähenema pragmaatiliselt, et mängud kõik ei oleks ühesugused. Võib näiteks mõelda mingi 4X-i FIFA peale. FIFA 19, FIFA 20, FIFA 20. ja veel üks võimalus, mille mõelda on need, no, kas, mis ta nüüd on see, kus sa lendad kosmoses? See popmäng. EVE Horizon või... EVE Online. Yeah, või no midagi sinna kanti vaata, et see saaksid matta sinna sisse mingi paarkend tuhat tundi ka, et... Mis see teine oli see simulaatori laadne? Mitte see, mis on siiamani töös maksma on läinud mingi 100 miljonit. Alpha Citizen, Star Citizen. Ja, mitte Star Citizen, aga see teine. No, kis on, palju neid on, Jeesus Kristus. Event Horizon või? Event Horizon on film. Paul V. Sandersoni film. See on päris hea film tegelikult. Okei.
varsti peaks tulema sellest uncut versioon välja. Elite Dangerous? Jah, Elite Dangerous. Okay. Jah. Või tegelikult näiteks Civ, mingi tsivilisatsiooni mäng. Mm, Civilizationit sa saad lõpmatus on põhimõtteliselt Heroes mängida. Heroes 3. Jah. Seda... Ja. Muidugi mitte HD seda collection, siis seal ei ole DLC-sid. Ja, kus üles on küll. Need mänge on siit tahaks. Jah, et peab pragmaatiliselt lähenema ja mõtlema. Võtaks lihtsalt enda erineva. Steam library kaasa. Oleks asi tehtud. Paneks niimoodi, võtad suvaliselt see. Ja siis on olemas. Mhm. Siis selgub, et võtsid mingit indie rämpsu. Jah. Mingi meemi teemalist mängu aastast 2012, kus oli need megustad ja värgid. Ja siis mingid trollfaced lihtsalt lendavad ringi ekraani peal. Sa oled nagu... oled stuck with your decision põhimõtteliselt. Pepe on siia nii hea. Pepe toimib siia, jah? Ja. Pepest oli dokumentaalfilm ka välja. Mm. Sest algses Pepe loojast. Kes see on mingisugune 4chan'i troll, hea tahtlik tüüb, kes tegi ühe tegelase ja siis 4chan'i tüübid mingi, võtame tema süütuse. Mida süütse? Ilma nõusolekut. This looks like a face for racism. siis vanemad seda kirjalikku nõusolekut alla ei kirjuta. Ei, seda mitte. Siis on, ma ei tea, mis see doki nimi on, ilmselt leiab üles mingi Pepe dokumentari. Pepe the doc. seda ärge otsiga. Tööar võttis vähemalt. Oi, jah. Ralli 007 kirjutas mõnus Flight Sim 2020, lendad ringi ja kuulad parimat ja samas ka meeldivalt pikka podcasti, mõnus pikk 2-tunnine lend. Vot siis, mis case? Peaks ka mängima hakkama seda. Ma ei mida, et Flight Sim on okay. Saad kohe enda arvuti põlvili tõmmata. On see lendab kohe õhkuma arvan. Jesus Christ. Põhimõtteliselt küll. Jah. Ja praegu juba tegelikult, kui ma mängin 4K-s, proovisin mängida seda Horizon Zero Dawni, siis kui sa keerad kõik põhja ja sa näed, et see FPS ja arvuti läheb kuumaks. Ragnar, ma ütlesin sulle, et 1070-ga sa ei saa 4K-s normaalselt mängida. No, sellest vahtumata tegid sa ikkagi. 1070 on nüüdseks pigem Full HD kaart. No jah. Ta oli juba siis, kui ta... No, siis ta oli ikka siuke... No sa saad 4K-s nagu mingi Destiny 2 saad 30 kaadrit sekundis mängida. Ja... Mõtlen, Horizon Zero Dawn 4K-s jooksis niimoodi, et 30 kaadrit sekundis. Ühe võrra madalamaks siis jooksis mingi 60, 70, 80 kohele korras. Aga, kõikides nendes uutes mängudes üks olulisemaid graafilisi sätteid, mida maha tõmmata, on volumetric clouds. Nii et kui see on olemas, siis seda kohe mediumi peale jäte saate omale 20-30 FPS juurde. Või siis vahetine. Witcher 3 Hairworks, Nvidia Hairworks. Õnneks, kui sul on AMD kaart, siis sul ei võimalik seda sisse lüüda. No, niimoodi. Ta ei lihtsalt anna ettegi seda. Ja. Seal hulgas ka RTX-id ja kõik need asjad. Selle mõte on meelde, volumetric clouds. See on... Aga mingi volumetric fog ja neid ka või? Jah, okay. Jah. Kõik, mis on volumetric. Ei, ainult pilved. Mm-hmm. Pilved taevas, no go, pilved maa peal. Nii ilusad seal mängus, et ma tahan nagu tööle panna, et näha. Nee, aga siis tõmba kõik muu maha. Et kui palju sa aega veidad, et Horizon Zero Dawnis pilved vaadates? No, kui sa tahad neid vaadata, siis lülitad sisse. Jah, täpselt. Ja, teed oma screenshotid ära. Ja. Täpselt, ja muidu sa ju ei veeda aega. Siis tõmbad minema. Täpselt nii. Cool. Podcast@level1.ee, sinna võite kirjutada meile Facebooki, SoundCloudi, YouTube'i, Instagrami, Twitterisse tõenäoliselt ka. Isiklikult võib-olla. Ja vot, need olid kommentaarid sellel. Ja hästi palju muud meil, aga... Siis mingi tund aega tuli need kommentaare. Siin on mingi selline kõrgedegi kena kolm veerand võib-olla. Aga liigume mängude juurde. Kõige suurem, kõige uuem, kõige tähtsam tõenäoliselt Mafia Definitive Edition. Ragnar, kaugel sina oled sellega? Ma chapterit arva enam ei mäleta. Seal, kus sa 20... põgened sellest talust, sellest farmist. Eks siis see, mille gameplay näidate esimesena on ju? Selle vahe juures, jah. Okay. Kuna ma mängin klassiku peale, siis ma mängin perse kui raske see on. Ma lihtsalt ei saa hakkama sellega, ma ei tea miks. Ma tulistan need autosid, mida te tahate minust? No, lihtsalt konstantselt kõik saavad surma ja ma failin. Et ma ühele panin easy peale, siis okay, sain läbi.
aga jah , et mulle väga meeldib , jällegi mängin 4K-s ja 1070 Titanist jookseb korralikult , lihtsalt ma ei ole FPS-i otseselt jälginud , aga nii puhtalt üldse puhas saab olla . Ilus mäng on , ilus monitori mäng. Peal mängid ? jah . kas sul on see adaptiv G-sync või midagi seal peal või ? jah . No siis ma täitsa usuks , jah , ma täitsa usuks . see aitab räigelt kaasa , isegi kui sul nagu ei vea korralikult välja , et see 40 freimi sekundis on G-süngiga ikka palju siledam , kui on . no selles mõttes sa tunned ikka vahet , kui sa tead , mida tunda , aga kui väga sihuke tundlik inimene ei ole , siis selle kohta mul on alati hea näide , kui keegi tuleb ütlema , et jumala okeilt jooks , siis ma kunagi , siis kui Witcher 2 välja tuli , oli ka AMD Dual Core ja mingi Radeoni mingi 6900 something , ütlesin ka , jaa , mul jookseb see üli nagu nii muah , ja siis panin Frapsi käima , siis vaata 25 frame'i . issand . jah , nüüd sa nagu inimene tajub seda . töötas ju , pilt jooksis nagu enam-vähem sujuvalt ja nagu noh , ta 25-st nagu alla ega ülesse ka ei liikunud , nii et jooksis . jah , inimese silm niikuinii ei seleta rohkem ja nagu me teame . Witcher 2 oli mõnes mõttes siiani tegelikult mõnes mõttes väga hea benchmark ka . seal on sihuke väike setting nagu super sampling , sa paned seda 8X-i peale , siis su mäng põhimõtteliselt jookseb mingi 16K resol , aga seda lihtsalt skaleeritakse alla sinu monitori resolutsiooni peale ja see näeb imekene välja , aga su arvuti lihtsalt on kõik läinud . koju lähes ma teen seda kohe , ma proovin , näen , mis juhtub . Xbox One X-i peal Witcher 2 4K patch näeb väga kompu välja . milline ? mis mõttes milline ? no milline kompvekk ? Ananas jama . aga Mafia 1 on mänginud . Mafia Definitive Edition on mänginud . ühesõnaga ma ei ole kunagi esimest osa mänginud , kuigi seal on mingid elemendid , mis tunduvad ilgelt tuttavad , aga ilmselt sellepärast , et Mafia 2-st neid mingil määral korrati võib-olla . millised elemendid ? kasvõi see ralli koht , noh , see põhiralli koht , mul on tunne , et ma olen seda mänginud , aga mul absoluutselt ei suuda meenutada , et ma oleks seda kunagi mänginud . Mafia 2-s ei olnud mingit sihukest asja . minu arust , noh , ma ei olnud ka täpselt , aga kuidagi nagu meenub , et noh . võib-olla sa oled lihtsalt näinudki neid meene . näinud kõrvalt või võib-olla sõbra juures vaatasin , mis iganes umbes . aga see ralli oli umbes niimoodi , et klassiku peal nagu täitsa perses . täitsa võimatu , lihtsalt ma arvasin , et ma oskan nagu vetuuri ja hiirega juhtida , aga ei . ma olin kohe easy peale , esimese korraga tegin ära . klassiku peal mingi 10 korda proovid , lihtsalt täiesti võimatu , lihtsalt see auto lihtsalt ei keera . nagu selle tulemast laev, sellesse aega , kui sai originaali mängitud , et sa sinna missioonini jõudsid , siis sa mõtlesid lihtsalt , et sa võtad selle kineskoop monitori ja sa lennutad selle kuskilt alla . jah , ja see oligi nii . jah , see oli ikka räige . kutsusin oma sõpra , klassivenna , see oli mingi , ma olin mingi 6.-7. klassis , kutsusin oma sõpra külla , et ta teeks mulle läbi seda missiooni , siis ma ise ei saanud hakkama . tema tegi esimese korraga läbi . mina ei saanud . aga tegid seda tasuta ? no ma surusin ta kätte , ütlesin aitäh . no see on hea , mõtle nagu Hiinas sa pead maksma inimestele , et nad farmiks su tegelast World of Warcraftis . selleks , et nautida mängu , sa pead ikka maksma teistele , et nad mängiksid ja, seda sinu eest . Nii see käib ju . selleks , et nautida mängu , sa pead vaatama striimerit , kellele see jagab toetust , samal ajal kui sa vaatad , kuidas ta mängib mingit mängu , mis sulle meeldib . see on tänapäeval mängu nautimine . Sa ise seda ei mängi , aga vaata , kus teised mängivad ja maksad peale veel . Aga kui sa võtad kõik need rahad ja investeerid näiteks ühe Xbox Series S konsooli , siis paned selle sinna sisse mustadeks päevadeks . aga siis pead ettevaatlik olema , et need põlema ei läheks , need rahatähed seal . Kui need just mündid ei ole . jah , siis nad kuumenevad üle , sulavad läbi . või näiteks juustu sulatada . aga Mafia 1 . aga Mafia Definitive Edition , ehk siis uus versioon , mis ta oli 2004 või 1 või 2 ? 2001 vist või . ja siis vaata. Siis kui me olime noored . jumal , te ei pea sellepärast nüüd vait jääma , võite suhelda . ei , see pigem oli see siuke pöörd , et fuck , juba nii vana oled . 2002 oli , jah . ehk siis on natukene vett voolanud merre tollest ajast . mina tegin selle läbi , ma ütleks , et Mafia Definitive Edition kinnitab esimese osa ülemvõimu nii-öelda , et on tegemist tõepoolest triloogias siis , eks . triloogia parima osaga .
Hea on, näeb väga kena välja. Seda on hea tõdeda, et Hangar 13, ehk siis Mafia 3 arendaja, on natukene enda vigadest õppinud, mis ta kolme puhul tegi, et ei näe nii kohati kohutav välja, nagu Mafia 3 tegi, et see on ikka siuke konstantselt ilus ja siuke silmailu pakkuv. Eriti öösel, jah. Vahel mõned nagu sellised tuhmimad hetked on, aga see ei ole nagu midagi siukest kohutavat, et see on lihtsalt nagu siuke mõtle, et no siin võiks natukene rohkem värvi olla. Ja siukest... Eks sellel päeval ongi mingi uduvad, sul ei ole midagi peegeldada. Jah, see on küll fakt, et Lost Heaven on kuredi kõige niiskem linn ja. Üldse maailmas, sellepärast, et seal on nii palju lompe, kuredi, mis kõik näitab, et oh jah, vaata meie seda peegeldussüsteemi, oi plinn, kuidas me oleme siin vahe näinud. Auto on märgi ja seal peegeldub mingi neon silt kuski, et no miks sa ei peaks seda võimalik palju. Kõik kurtsid, et Marvel Spider-Manis on liiga vähe kuredi vihma veel lompe, need pandi mafiasse, nah või? Assetite flipimine toimus. Ja. Aga kui mõelda, siis ega 20-ndates sul ei olnud väga tugevaid teehitimistehnoloogiaid, äkki olidki seal augud kogu aeg. Seal ei ole augud, seal on lihtsalt see on nagu selline ilus tasapinnaline lomp, kes sa teed. Aga noh, äkki vihma vee ära pool, lihtsalt ei olnud nii arenud. Jah, no seal kuskil, ma ei tea, äärekivide vahel kinni näiteks see vesi. Vihm ei ole veel jõudnud sinna, kus ta oskas voolata. Põhimõtteliselt, jah. Vihma vesi. Vanad ajad ikkagi. Aga tunnetus on hea, sõit on hea, proovisin esimest Mafiat ka just kõrvale, et kas ta on muutunud. Väga ei ole, ma ütleks, et see on nagu see sõitmise tunnetus on enam vähem püsinud sama. Ehk kohutav. Ja ütleks, et kohutav. Minu mõelest nagu esimesega oli päris hea sõita. No olenev autos ka midagi. Osad on tõesti mingid sellised, millega sa ei suuda kuredi tagaajamisseksioonides nii-öelda mõnuselt sisse elad sellepärast, et sa nühid kogu aeg mööda ette juhtuvaid poste. No see sõltub ka, kuidas sa nagu mängid neid autosõiduseksioone. Mina mängin niimoodi, et kaaspõhjas ja käsipidur. Kaaspõhjas silmad kinni. Et noh, pidurit põhimõtteliselt ei kasuta, seetõttu ma arutasin just kohe sellega ära, et kaaspõhjas kurve lihtsalt, välja arutud ralli, aga lihtsalt linna tänavat on nii palju mõnusam mängid kui see, et jääd seisma, vaatad vasakul ja paremale, siis lähed. No see on igav lihtsalt sellega. Seal see on, et sa pead jälle kuriti neid politseinikud jälgima veits, siis on nagu see, et kogu võtab tähelepanu eest ära, et vaata siin alla, okei, ja ühtegi meinti ei ole, võib natukene kaasi lasta. Ma vajutus, et L-tähte, et automaatselt viskab selle, no eks siis see limiteri viskab peale, automaatselt viskab sinu kiiruse alla. No jah, aga sa pead ikka märkama, millal sa pead teed seda, et nagu see on nagu veits tüütu, seda ma rääksin, vaata Mafia 2 puhul ka, et ta võtab seda tähelepanu ära, et sa ei suuda teele keskendud kogu aeg. Et vahel on see, kui ta on, et kurjat. Kõige parem osa Mafia 3-st, ehk siis need kaduvad liiklusmärgid on siia ka toodud, see on päris hea, see mulle meeldib. Kaduvad liiklusmärgid? Vaata see, mis nad juhatavad, sul on see, juhatavad siin missioonini, Mafia 3-s oli ka sama, et kui mingi GTA-s on see, et sa paneb kuridi maa peale mingi ere sinise rea, et mööda seda sõita aina kuskile, siis Mafia 3-s ja Definitive Editionis on see, et sul on nagu kuridi nurgas on mingi liiklusmärk, siis sõidad sellest möödast ka pära. Jaa, ei ma mängin, noh, kuna ma mängin esimeseda Definitive Editioni, mängin klassiku peal, siis seal ei ole neid. No okei. See on lihtsalt neid ja neid. Siis on pekkis. Mis pekkis? See on minimäpil on olemas joon, kui minna. See on totaalselt pekkis. Kõige aegade kõik videomängud on samamoodi töötanud. Minimäpil on mingi kuradi joon, mis näitab. See sa pead veelgi rohkem seda vahtima. Jaa. Ta mängid minimäpi siis, mitte mängu. Jaa, samas ma mingi jälgi teda niimoodi, et ma mingi, et kuhu ma lähen. Kes tegelikult mängib sina või minimap? Linn ei ole tegelikult nii suur. Ta on nagu huvitavalt selle kohalt disainitud, et ükskõik, kui sa lähed vales suunas, see kunagi lähe nii kaugele, et sa pead kuidagi mõtlema, kurat, ma läksin vanas suunas, ma pean nüüd tagasi minema, ei pea. Kert suvas kohas paremal, sa oled juba õiges kohas. Siis kui sa linnas sees oled, jah. Okei, kui sa maa piirkonnas ringi jooksad, siis jah. Seal on mingid nagu veidrad seksioonid, kuhu sa mitte kunagi muidu ei sattu, et ma mingi jahtisin neid peidetud autosid, mis on nagu jõhkrad püssid, et kuredi, kui sa tavaliselt paned seal mingi 50 kuredi kilometri või 40, siis nagu mõtled, et oi plää, see on päris hea kiirus. Need hot roadid vist olid seal. No need on ikka päris korralikud, see pikad peenikesed vibud nagu panevad, kuredi läbi linna, mendid isegi jõua reageerida. Aga siis oli ka, et seal nagu kaardil on mingi selline koht, et sul on nagu kuriti linn on ja siis tuleb mingi üksik tee ülevalt kuskilt mingi maa kohast, siis pead sinna minema ja sa mõtled nagu mille jaoks see siin eksisteerib tegelikult, nagu kellele sa mõeldud on. Kuidas neid autosid nagu leiab?
Mina otsisin õpetuse järgi. Okay. Aga see põhimõtteliselt kuskile ära veidetud. Seal... Sa pead teadma, kus nad on. Ei, ei, sul on mingi vihje ka. Seal on kuskil... see missioon, vaata, kus sa sõidad sellele rallile eelnev missioon, ehk siis kus sa saboteerid seda vastas autot ja viid selle kuskil sinna garaasi. Seal garaasis seina peal on postkaardid, 5 postkaarti ja siis need annavad sulle põhimõtteliselt selle üldise piirkonna kätte ja siis sa pead seal otsima. Ilmselt sinna ma saan ükskõik mille nagu tagasi minna. Jah, peaks küll. Ilmselt kaardil ma näen ära, et seal on see ralli piirkond, kuhu ma saan minna. Ma ei pea nagu meelde tuletama, kordi kohastelt see oli. Mingi nimi oli sellel. Ma ei mäleta, mis selle kordi... Otsid mingi mehaaniku või mingi, mingi asja. Ma otsin selle koha üles, et ma saan kõige kiirema autoga sõita. Selle järgi, jah. Aga tulistad on hea, jah. On. Inimesed surevad. eriti need ragdollid kohati on päris huvitavad. Mm-hmm. Lendavad ikka korralik. Jah, mingid väiksemad vigased on, mul on Xbox One X-iga oli popin teemad, et noh, et muru kasvab maakohas sõites niimoodi silm nähtavalt, et auto seda mööda ja siis alles muru kerkib ülesse ja mingid autod tekivad sinna silmapiirile ja siis ühe korra sõitsin missioonile meint sõitis moes ja siis mingi tüüp kõndis samal ajal tänaval kõrval siis kui me jõudsin missiooni nagu selle alguspunkti ligidel, siis meint kadus ära ja see tüüp kadus ära nagu lihtsalt oli tühi vuuk tehtud. Arvuti väga palju sellised asju ma ei ole märganud, et nagu silme ees mida kohtselt tekiks. Küll on aga siseruumides miski pärast just on see probleem, et FPS jäsku kukub. Meeldaks nagu, et väljas, kus on loodus, mis iganes, flora, fauna, aga siseruumis, mis see hotelli või mis see oli see pordumaja missioon, jäsku FPS langes lihtsalt ja ma saan mille pärast nagu. Siis ma sain aru, et seal hakkasid seinad läbi paistma. See ühel hetkel märkasid nagu... et see sein oleks justkui nagu interaktiivne või et sa saad sellega nagu kontakti astuda ja eeskui maailm tõesti veidraks. Ja ma ei tea, mille pärast see on, et see on siseruum. Siin on taks läbipaist, mis sa nägid, et kõik toad olid prostituute täislist. Kõik jooksid ära tegelikult kohe, kuna see jooksid relvaga ringi. Aga kõik toad olid ühesugused. Igas toas oli voodi otsas täpselt sama, mis seal oli kohver ja mingid riietused. Mm-hmm. See oli nagu, noh, natuke oleks võinud vaeva näha, et, no, et sisu oleks võinud nagu teistmoodi. Yeah. Küll jõuab. Väiksed asjad, väiksed asjad. Jah. Yeah. Aga mulle meeldis sõike minimalistlik kasutaja liides ka. See oli sõike asi, mis torkas silma. Eks siis elu ja relvad ja minimal. No jah, kõik need asjad. Ja see siis... on nagu see relva valiku, see ratas on ka, see on suhteliselt pisikene. No sul on mingi kaks relva, saad korraga hoida nii kuni. Ja see on nii tore. Migats on nagu seda, et Mafia 2 sai minna endale mantleid osta ja... särke vahetada. Millest mitte ükski ei sobinud sulle korrektselt. See on oluline, see valik oli sul olemas, seda said. Nojah, aga Kredi Viito nägi välja, nagu, et oleks, ma ei tea, mingi vanaisa kaks numbrit suurema mantli selga pannud. Nagu, no tere! Kop, kop! Kom või pom? No ei, see on mis küll. Plus Viito on oma maja, kus ta elas. Jah, mitu maja isegi. Või no mitu elukohta. Mm-hmm. Erinevad elukohad. Mm. Aga Tomil oli ka oma maja. Tähendab on. Varsti tuleb. Okay. Aga see ei ole oluline, see on lihtsalt see mingi missiooni alguspunkt, et sa astud tuvast välja. Okei, okay, see ei saa nagu tagasi. Või siis lõpetad sinna ja see ei ole avastamist. Chillida seal, okei. Okay. See ei ole selline. Mulle meeldib see baarimees, see Särahi, Sära nagu isa. Luigi? Kes räägib täpselt nagu Luigi, nagu Super Mario tegeleb, mis kohati on väga raske tõsiselt võtta. Ah, see on tüüp, kes kunagi tappis külma väljast inimesi. Okei, okay. No jah, siis ma usun teid. Mamma mia! I will kill you! Näitlada on head. Jah. See on päris mõnus. Mis mind häirib tegelikult, ütleme, vahevideod ise on ülimalt kaunid. Eriti näoanimatsioonid ja kõik liikumised detailid. Aga kui toimub see animatsioonilt gameplayile üleminek, ilmselgelt on see täielik kvaliteedi langus, mis puudutab näoanimatsioone. Siis nad vahetavad need vahevideote animatsioonid gameplay põhiste animatsioonide vastu ja sa näed, et mis juhtus nüüd, värvid on kadunud, suudid liiguvad väga-väga veidralt. Et sa nagu nii ilmselgelt tunda, eriti kui sa mängid kui suure ekraani taga, mis on jumal. Mm-hmm. Et see ainuke asja, mis häirib, et sa natuke viskab välja sellest, et mis Tomiga juhtus. Mafia 3 oli täpselt sama asi. Seal oli nii, et sul cutsceenides oli ime ilus see, no, see oli kõige kõvem osa selle mängu, aga siis parem. Seal, kus sa pidid neid distrikte üle võtma,
ja siis mingite inimeste käest sealt missioone võtma kuskil seal poes või kus iganes, siis see kaamera asetus oli nagu ühe koha peal, siis kaks, nagu sa nägid, kuidas kaks 3D mudelid lihtsalt seisid ja siis see suu nagu käis nagu niimoodi ja siis nad vahetasid repliike ja siis oligi nagu, see oli piinlik vaadata lihtsalt. Mafia 3 oli piinlik vaadata ja mängida ja lihtsalt sellega ühes ajaruumis eksisteerida ka tegelikult. See oli nagu jõhkral, see oli nagu, see mäng oli puhta putsis. Ja. Kuule lapsed kuulas. Vabandust, see oli totaalselt vagiinas. See oli parem. Ja. Äkki see oli... Ei, aga see oli, nagu see oli retsilt nagu katkine mäng. Mafia 3 ja... Mängisid seda alguses või nagu veidi pärast? No ikka ilmumist. Päris alguses, jah. Mafia 3 on vist tõenäoliselt siiani mäng, mille kohta ma olen nagu kõige rohkem neid igasuguseid kuvatõmmised ja videoid teinud Xboxi peal, sellepärast, et seal on nagu niivõrd palju asju, mis on katki. Ma tegin Definitive Editioni puhul ka hästi palju nagu pilte ja värke, aga need olid nagu sellised, et aha, vaata kui naljakas, siin nagu mingi pisi asi kadus ära või siin mingi venna mantel tõmbleb siit kuredi nurgast, mitte seda, et kuredi pargid enda auto ära ja siis auto tekis su auto peale. See on reaalne asi, mis Mafia 3-s juhtus. Oi. See on rits. Kurb. Kurb, jah. Aga ei, Mafia Definitive Edition oli tore. Oli siuke mõnus, siuke, ma ei tea, 10-12 tundi möllamist. Kuna mängisin esimest osa uuesti originaali koogis, siis proovisin, vaatasin, kus ma olin pooleli jäänud. Ma olin mingi selle missiooni juures, kus nad lähevad neid tüüpe peksma. Pooliga lõpus selgub, et see on mingi ühe poliitiku poeg, mida selgele nad ära tapavad. Ja siis ma üritasin seda missiooni teha jõpp Antonio, kui raskas oli sellepärast, et need vennad, kes seal kuriti tänavatel kurikaga siit vastu peksavad, need on mingi jumala tüütud ja siis seal on nagu friendly fire ka, sa saad ise ka poolile virutada mingi kurikaga ja siis nagu lõpuks ma jõudsin alati mingi tulistamiseksioonini ja siis mõlemal oli mingi 10 elu alles ja siis nagu okei, heakene küll siis juu, siis ma ei tee seda läbi ei no klassiku peal mängides mul ongi niimoodi, et mul on kohok elu nullis peaaegu ja siis ma jooksen liiga end sellepärast, et leida elukappi mina tegin tavalist, ma ei viitsin hakata jaurama sellega. Et see natuke tüütab ära küll, et nagu, kui sa saad mingi 5 korda surme ühes samas kohas, on see, et nagu, mille nimel ma teen seda, et võiks siis nagu easy panna ja nautida lihtsalt gangsteri lugu. Aga veits on see, et ma juba alustasin sellega, et lõpetame ära. See, mis alustamise ja lõpetamise vahel on, seda võib ära unustada, seal võid easy peal mängida küll. Never. See vist ju lõikub ära achievementid, mis mind väga ei... kõti ka muidugi. Ja. Aga vist on see, kui sa oled juba vahetanud, siis sa ei saa ju neid ju. No jah, ralli osas vahetasin. No jah, okei, mind ei kõti ka tegelikult, nii et kõige näist. Nii et. Ja. Mind ei ole easy peale. Nagu nii, Mafia ühe enamus achievementid on see, et sa tegid chapteri läbi mingi. Vau, aitäh. Ja mingi poolek küll. Tegin seda, mida sa teed nii vina mängus. See on sama moodi, et sa saad achievement selle, et sa sõitsid 2 meetrit autoga mingi. No jah, siis ma niiku nii ju sõidan 2 meetrit, üle 2 meetri autoga. Ühed on need ja siis teised on need achievementid, mis käsivad seal kõik asjad kokku, kuidas mõtled, fuck. Jah. Sest neid on palju. Koomiksid ma korjan praegu. Mõne mitte koomiksid, või on koomiksid? Ei, seal on mingid koomiksid ka, jah. Mingid ajakir, ma ei tea, mingid kaarte ja... Neid ma olen teinud. Ja neid on lihtsalt piisavalt palju. Selge. Ragnar, sul vist on ainuke Mafia või? Jah, mul rohkem väga ei ole. No selge. Räägime siis sellisest asjast nagu Super Mario Bros. 3D All-Stars, millest me eelmisel korral unustasime rääkida tegelikult. Oi, jumal küll. Jah, sest see vahepeal jõudis juba ilmuda. Switchi peale kogumik 3D Mario mängust, Super Mario 64, Super Mario Sunshine ja Super Mario Galaxy. See on tore kogumik. Jah, mis kohati sai võibolla liiga palju pähe selle eest, et ta ei ole nagu visuaalselt ei ole midagi seal väga upgradeitud. No natukene on, hästi vähekene on tõmmatud teravamaks neid esimest kahte, no minu kolmandat ka muidugi, aga kolmas oli juba eos siuke eeskujulik mäng. Visuaalsest küljest. Ise olen Mario 64 hetkeliselt collectionist mänginud ja
see on esimene kord, kus juures, kui ma seda mängin, mm-hmm. varasemalt ei ole mänginud, mina ei tea, mulle täitsa meeldib ja nagu otseselt ei riiva silma ka, et ta siuke kohati iganen graafikaga on, pigem on ta nagu okei. Okay. Jah, ta on selle kollektsiooni puhul, ma arvan, et ta on nagu kõige lihtsasti hoomatuvam, sellepärast, et seal on nagu väga vähe sellist jauramist igasuguste mm-hmm. kontrollisüsteemide ja värkidega, et seal on nagu lihtsalt jooksed ringi ja hüpped ja ronid ja kaameraga nagu kõige rohkem nusperdada, aga see on nagu nii originaalist juba mm-hmm. kaasa tulnud. Ja see kaamera osa oli mm-hmm. vahepeal häiriv. Ja et sa ei saa seda nagu vabalt kontrollida, yeah. et on nagu mingi sukkaste nurkade haaval keered. Mina olen nagu mänginud seda mingi paar õhtut, mängisin kõiki igas mängus kogusin mingid mõned tähed ja mis iganes nende alternatiivversioonid on teistes mängudes. Noh, nagu ma ütlesin, 64 oli tore. No, ilmselt natukene ajahambale jalgu jäänud, aga okei, siiski mängitav. Mario Galaxy on selline... ta on natukene tüütu siis, kui sa mängid seda handheldis, sellepärast, et sa pead seda... nii-öelda V-remote selle kuridi juhtimisasja tegema kuridi sõrmega ja me ei mäleta, siis kui sa pro-pulti kasutad, siis seal on vaata see kuridi gyro sees, siis ta nagu teeb seda värki seal. Hästi palju lugesin Twitteris, et lõpuks ometi ei pea nagu mingit kuridi seda V-remote nagu vehkima ja ma ei tea, see mida minu mõelest ei olnud üldse hull. Minu mõelest ka, minu mõelest oli jumala nagu adekvaarne kuridi kontrollsüsteem, see oli nagu selle peale üles ehitatud, toviasle see töötab nagu hästi. Mm-hmm. Et nagu said kogu need kuridi Starbitid hästi kiirelt kokku koguda ja siis tegid mingit spinna sellega ja ma ei tea muid asja. Pigem vist ma sain, noh nii palju kui ma mingit analüüse olen sellest mängust vaadanud, et pigem nagu kurdetaks, et Switchi peal on see kuidagi kehvasti võibolla porditud, et see vaata mingi täheke vist on sul kogu aeg ekraani peal ka, et sa ei saa nagu seda, et see ei kao ära, et ta pigem jääb selliseks nagu häirivaks elementiks. Ei, minust me ei pannud tähele seda. Okei. Okay. Oleneb võibolla situatsioonist. Mm-hmm. Aga et see nagu see nii-öelda V-motioni see osa on kuidagi pole võibolla nii... No seda kindlasti, et seda saaks tõenäoliselt paremini teha kuidagi. Aga no seal on muidugi nii kui neid seksioone, kus see nii-öelda selle kasutamine oli kohustuslik ala. Mm-hmm. Vaata, kus on mingi tõmbad mingi siniste tähtedega, need yeah. Maariot selle oma vahel. Et see oli nagu see tüütu osa. Super Mario Sunshine ajas mind sitaks närvi sellepärast, et seal on nagu mingi kõige kompleksem see kontrollsüsteem sellepärast, et seal on nagu selle... kuredi seljas oleva veekahuri kontrollimine ja siis sa nagu see saad sellega nagu hõljuda või siis nagu kuredi nii-öelda vastaseid puhtaks pesta nii-öelda ja siis nagu nende vahetamine ja mingid hüpete tegemine ja kaamera kontrollimine, siis seal oli üks missioon nagu ajas mind üli närvi oli ühe esimese taseme 8 punase mündi kokku kogumine, siis pead mingi kuredi nööride peal hüppama ja siis sa pead ühelt nöörilt teisele hüppama teoreetiliselt, selle nagu kõige kiirem viis siis nagu kogu aeg hindad, et noh nii, hüppan sent jääb puudu, siis paned järgmisel korral sent läheb üle ja kõrid mõtled tšura rais, ma viskan selle kõrid konsooli aknast välja ja siis teed seda mingi kõrid, ma ei mäleta palju ma tegin mingi kõrid 20 korda vähemalt kõrid jaurasin seal, no said lõpuks tehtud no lõpuks sain tehtud jah, aga see oli nagu kõige tüütum asi sellepärast, et see on nagu kuidagi jõhkralt selline täpsust nõudev. Ja siis ma hüppasin seal katustelt alla, katustelt, kus ma pidin olema, sealt hüppasin alla ja siis läksin tagasi algusesse ja tegin kõik seda uuesti. Mm-hmm. Ja see oli, see mõtlesin küll, et miks ma teen seda endaga? Sest sulle meeldib see mäng. Sest mulle meeldib Mario, jah. Mm-hmm. Aga tore kollektsioon, mida? Selles suhtes, et hetkeseisul ütleks, et isegi igati seda 60 euri nagu väärt. Mängu. Jah, sa saad kolm mängu. Oh, jah. See, et ma ei tea. Vahet ei ole. Uh-huh. Ja Hades ja Spelunki on jätkuvalt teema. Rotatsioonis. Kuidas sinu randmed peale Hadest? Mängisin eile õhtul päris palju seda. Minu rekordiks jäi 38 kambrit äkki või? See on siis teine maailm või kolmas ei, on, juba? Kolmanda maailma lõpp. Kolmanda maailma bossilt sain suhkamisse. Elysium on kolmas maailm. Okay. Aga see kredi, mis ta on see Bone Hydra või mis iganes, mm-hmm. see on minu mõelest jumala lihtne. Sealt siis, igakord läbi, siis ta ei ole, kui sul on viis elu alles. No ja võibolla siis jah, aga muidu üldiselt nagu.
ja lihtsalt kui hästi nagu majandada, siis on enam-vähem no seal tehtu. On pigem selle hüdraga ongi see teema, et see sinna jõudmine on nagu see laavamaailm ise on juba nagu nii siuke armutav, et sul peab väga hästi oppama relvade, mitte relvade, vaid nende skillidega et... nende puunidega jah, et siis on võibolla ilmselt lihtsam et mul on täpselt vist mingi 3-4 korda ma olen sinna bossini jõudnud, aga siis ongi see, et elusid on juba nii vähe ja ma ei, noh, muidugi ma ei ole seda skilli vaata, mis neid revive annab, et seda pole väga ka nagu upgradein. Defied. Yeah. Ja ma tegin eile grindisin T2 peale selle. Et kaks korda äratab su surnust üles ja annab sul, ma ei tea, mingid mõned elud tagasi. Pooled vist annab pooled tagasi. Vist, umbes. Aga siis sul on ju see mingi skill veel, mis annab teatud aja jooksul nii-öelda taastab ka elusid. Seal on nii palju erinevad mehaanikad, kuidas elusid tagasi saada. Noh, nii-öelda hästi vähe saavad, aga mingi lähed lihtsalt ussest läbi ja ma ei tea, mida iganes veel. See on rets tegelikult. Väga hea mäng on. Väga hea mäng on, jah. Väga kena näeb ka välja. See on jõhkralt palju detaile. Ja see nagu see loo osa on ka tegelikult hästi põnev. Jah. Kõrts see kõlas nagu laeva see pasun. Mis küll. Jõudis sadamasse. Nii et soovitate mängida? Jah, ja, definitely, jah. Aga on ta nüüd, kas sa mängisid seda siis ka, kui ta tuli? Absoluutselt mitte. Ei, sest ta oli Early Access, siis oli ta ainult Epic Games. Yeah. Ma kaalusin seda, aga mõtlesin nagu pigem ei. Siis... Minu mõttes nad isegi siis juba kunagi rääksid, et ta tulevad Switchi peale. Jah, oli küll. Ja. Kuna mina mängisin seda ainult siis... kui ta tuli sinna beetasse, ma ei tea, aasta tagasi rohkem. Kaks aasta tagasi, issan jumal, aeg läheb. Eks siis nüüd on just oleks päris huvitav seda näha, kuidas see mäng on arenenud. Jah. Kuidas see switchi peal jookseb? Väga hästi. 60 kaadrit sekundis. Ta on nagu suhteliselt, ma ei ole küll tähele pannud, et tal oleks mingid kuredi tehnilisi errorid või et ta... Seal ei ole selles suhtes nagu... Et ta hanguks kuskil. Kuna ta on sul ikkagi kambripõhine nagu levelisüsteem, siis see ongi see, et sulle ei tooda ekraanile väga palju seda tegevust. Ei, no tegelikult seal ikka vahel läheb ikka päris ektiliseks, pluss sa oled ise ka ja sõike kuredi korralik tõmbleja nii-öelda. Tashid ringi kogu. Jah, aga ikkagi tal ei ole nagu üli palju neid nii-öelda koletisi ei ole sul korraga, sest ta ju sa tapad nagu ühe mingi selle võivi ära, siis tuleb see nii-öelda järgmine või noh, ikkagi tilguvad nii-öelda mingi aja tagant tuleb need juurde. No see oleneb, seal on need mis need kuredi mingid kirstud ja värgid siis kui Hades kutsub sulle hästi palju vaenlaseid peale. Need on ikka hektilisemad kui need tavalised. Sa mõtled, et see laava maailmas see ei, paad, või... see on üleüldiselt. Sul on kambris on mingi kirst, seal on kirstus on mingi sisu ja siis sa saad nagu, sul on võimalus see kirst avada ja siis aeg hakkab maha jooksma, ehk siis see tähendab seda, et selle kirstu sisu, ütleme, et sul on mingi 75 kristalli seal on ja siis tulevad mingi jõhker persedeis vaenlasi ja siis sa pead need vaenlased maha võtma ja siis kui viimane vaenlane on maha võetud, siis nagu see nii-öelda timer lõpeb ja siis saad selle arvu kristalle, mis sul alas. Siukest asja ei ole üldse kohadki. Siuke asja on ka olemas selle. No see ongi ju tegelikult... Ja siis ta viskab niisama ka mingit tüüpe sulle vastu. Jah, ta on ju see random generated maailmaga nagu nii, et see tõenäosus, et ma olen sinna juba jõudnud, võib väga suur olla. Jaa. Ta on väike pigem. Mõlemad, see võib olla... See, et sa oled jõudnud, on suur, aga see, et sa tähele panid, oli väike. Jah. Ilmselgelt. Võt. Ja Spelunkis jõudsin maailmasse 4-1. See on mu rekord saab praegu. See on väga hea tulemus. That's it. That's it for me. 4-1. Millest siis? Ma ei tea. Okay. See on vist 8 maailma kokku äkki või? 8-9 äkki või? Midagi siukest. Avasid mingid shortcuti järgmõttesse maailmades. Jaa, jaa. Kaks ühte. Või noh, üks neljas on see shortcut ja siis kohe hüppad järgmisesse. Vabalt valitud kaks ühte. Kas see jääb nagu pidevalt sulle alles? Jaa, okay. Shortcutid jäävad alles. See on hea. See on mingi 3 tükki vist lõppu kokku otsa. Võt. Alan. Jah. Sul on veel üks asi siin. Nimekirjas. Ah, jaa. Kingdoms of Amalur, jaa. Amalur. Nüüd ma olen seda 10 tundi mänginud. Arvamus on veidi paranend, aga see
ütleme niimoodi, et dialoogi, kes selle dialoogid välja mõttes kogu see teksti ja selle karakterite vahelise suhtluse, see on nagu lihtsalt täiesti kohutav kohati. Põhimõtteliselt ongi see, et sa teed mingit missiooni, tegelane räägib sulle, et kuskil seal metsas oli mingi siuke iidne warrior, siis vahepeal mainib, et kuule, et noh, et ma ei tea, et mul on siin mingi vinge armor seljas, et tahad seda näha ja siis lõppkokkuvõttes selgub, et sa pead üldse mingit kolmandat asja tegema. See on hea. Lihtsalt oligi mingi missioon, siis ma nagu loen mõtlen, et nagu what the fuck, et milles sa nagu jahud, mis see nagu missiooni mis teod? Sa tahad minust? Ja, nagu, räägi asjast juba. Ja siis lõpuks ongi see, et ah, mine sinna ja tapa keegi ära, siis ma olen tüüke. Kohe ei võinud. See pidin pool üldi kuulema seda. Ma elan tapmise nimel. Et need nii-öelda dialoogi valikud on ka siuksed, kuidagi nagu, ma ei tea, kas on taotuslik või kõik need nagu sinu karakteri vastused on siuksed nagu iroonilised, umbes ja mida iganes või siuke oh really? Et siuksed, et no, ma ei tea. See kõla siirad, oh really? Ja et siuke oh, nagu siuksed nagu ebasiirad vastused on kohati, kui teine räägib sulle, et jah, et ma mingi siin hakkan surema või midagi siuke, sa oled siuke okei. Oh well. Et noh, isenest mäng on hästi ilus välja, aga ja kombat on ka päris mõnus. Aga jah, see just kõige suuremaks nagu miinuseks ma loeks võib-olla seda nii-öelda loo üles ehitust ja seda kirjeldus seal. Mm-hmm. Et ja kusjuures hästi huvitav oli see, et mingi paag oli vahepeal sellega, et ma tahtsin, no üldiselt RPG-de mängudes on see, et kui sul on suur maailm, siis sa saad ju seda fast travelit teha. Ja see oligi see, et ma olin kaardi peal, vaatan, et nagu tahaks sinna missioonipunktile lähemale fast travelida, sest ta lihtsalt ei lase. Nagu mitte kuskile sa ei saa, pidik ühest kaardi otsast teise lihtsalt jooksma. Ei olegi fast travelit siis. Ei, on, aga see nagu vahepeal ei tööta. See on mingit nüüd sisse lülitamise teemat ei ole. Ei, mingit story põhist. Selles suhtes ongi see, et kui sa nagu oled kuskil koopas, et siis on nagu loogiline, et sa ei saa seal mingiselt missiooni, aga sa oled nagu terve selle kaardi peal, sa tahad linna tagasi nagu fast travelida, sest ta teinekord ei lase sul seda teha, isegi kui sul nagu quest on juba lõpetatud. Lihtsalt see... No mingi lampi siis. Jah, nagu sa lähed selle nagu kursoriga sinna linna peale, vajutad aad, eks siis nagu fast travelit, siis ta ei paku sulle mitte midagi, ta ei tee mitte midagi. Et selle ei ole nagu loogikat. Jah. Et täiesti randomiga laseb seda teine kord. Okay. Ja siis, no sa võid ise ette kujutada, et kui sa on nagu teises kaardi otsas, sa pead sinna mingi linna tagasi minema, siis lihtsalt mingi tund aega jooksed seal kaardi peal. Tuletab veits meelde Red Dead Redemption 2, kas see oli ka mingi väga veider fast travel system, et sa said ühte pidi ainult liikuda. Sa ju? Jaa. Ma ei kasutan korda. Ei tea. Okay. Aga see oli see vankri süsteem. Jah. Mingi, ei, vankrisüsteem on see, et ta liigub teatud punktide vahel, aga mõtlen nagu tagasi laagrisse. Aa, selles mõttes. Jaa, seda ei saanud teine kord. See oli mingi, sellel oli mingi spetsiifiline nõue. Okay. Äkki see on seotud mingite kuufaasidega või midagi. Ei tea. Aga... Eks sa oled vales tähtkujuslist? Amalur on äkki mingi, jah, tähtkuju, jah. Kui see on vales faasis, siis ei saa. Aga see põhiloo, kui mõtlen ausalt, et ma ei ole siia maani, ma, noh, 10 tunni jooksul kõik questid ja asjad, mis ma nagu teinud olen, see nagu põhiliini nagu väga ei jookse sinna, siis et reaalselt praegult on nagu senimaani olen tegelenud sellega, et tüüp saaks aru, kes ta on. Noh, tõusib ise ennast. Vahel me tahame kõik aru saada, kes me oleme ja mis me teeme siin. Algab sellega, et sa ärkad mingi aegade unikus. Just, aga nagu see, et sul 10 tundi võtab aega, et sa tegeled sellega ise endaga seal, et kes ma olen, miks ma siin eksisteerin, et see on nagu siuke, kurat, ma ei tea. Mõtle, kui see mäng lõpeb sellega, et sa ei saagi teada. Et nad saavad aru, et nad äratsid vale laiba üles. See oleks parim lõpp. Kuule, mine tagasi. Ups! Põhimõtteliselt ma ainult kombati pärast mängingi seda lihtsalt, et ta on siuke no kui sa, ütleme niimoodi, et kui sa lõpetad mingi hetk sellesse loosse süvenemisega, et siis on seda palju lihtsam ja nauditava mängida lihtsalt kombati pärast, lihtsalt mine tapa kolle, levelda ennast, võta luuti,
teen lihtsalt neid main quest edasi nagu ära süvene isegi enam. Nojah, et kui see on piisav selline meelelahutuslik aspekt selle juures ja sul pole lugu nagu mängu nautimiseks vaja, siis suurepärane. Jah. No otseselt tegelikult jah ei ole väga, sest ma nagu lihtsalt mingi hetk juba lõin käega, et ma ei viitsi nagu. Ma loodan selle, et vaata teine kord ongi mängudel see, et sul võib-olla mingi loo keskpaigane on see nagu siuke hästi segane ja siis see nagu nii-öelda lõpp võtab, siis kõik seletab sulle lõpuks ära, et mis tegelikult. See kõige halvem versioon loost üldse. Ja. Alguses ei saa mingi pool tundi mitte sitte, või poolteist tundi sitte ka aru, siis viimase 15 minuti jooksul mingi. Exposition dump lihtsalt. Mm-hmm. Ma mängisin 50 tundi seda, et 15 minutit saada seletust, mis tegelikult juhtus. Kõlab nagu Final Fantasy 13 või mis? või ükskõik milline teine osa. Ja. Ai. Aga ei, noh, ta on enda siukest mitte täis hinda väärt. Aga jätkuvalt ma soovitaks pigem ta osta siis, kui ta on odavam. Mm-hmm. 40 võib-olla on siipa palju. Näki Humble Bundlisse tuleb või Game Passi või? Kusjuures ma isegi mõtlesin, et ta võib tegelikult väga vabalt üsna pea jõuda Xboxil Game Passi külle. Sest ma ei usu, et ta siuke väga hit toode on olnud ja 2K mängud vist üldse on päris paljud on Xboxi Game Passis ka. Borderlandsid vist olid või on ta üks see... See ei ole ju 2K, on või? Või on? Ei, THQ... Jaa, see on juba pigem tõenäolisem. Kas THQ ei on 2K alla? Ei. Okay. Digital Nordic. Ja need Darksidersid ja need kõik on ammu juba Game Passis, et tegelikult nagu loogiline. Mm-hmm. No ta on põhimõtteliselt Darksiders ühe stiilis, sõike analoogne mäng. Pidi olema MMO. Jah, õige pidi jah. Sellepärast ma mäletan, et see, ma Stenit vist küsisin ka, et kas see on MMO, sest ma mäletan, et see nagu mingi teema käis. Selle mängu nagu taust üldse on väga huvitav. Kurb on, väga kurb. Kurb ja siuke nagu, noh, südant murde või öelda. No need inimesed, kes selle mänguga nagu reigelt vaeva nägid, pigem on nagu neist tõsiselt kahju, kes seda mängu pidid tegema. Sel, ma sain aru, et vist selle firma omanik oligi mingi kunagine pesapalli mingi staar, kes siis mõtles, et mulle meeldivad videomängud, ma panen enda kogu papi studio alla, ma palkan kõik mingi tiptasemel vennad, teeme midagi. Tegid. Jah, tegid. Seks valesti mingi. Vahel on vaja ideed ja. Kedagi, kes süütaks selle süütenööri. Ja lükkaks lumepalli veerema. Tankla poole või? Ja. Ehitaks lumememe ja lülitaks kütte sisse. Just. Mm-hmm. Aga Sass, mida sina mänginud oled? Viimase kuu jooksul tegelikult mitte väga palju, sest sain oma masina püsti alles eelmisel nädalal tagasi ja jätkasin veidi jakused ja seal, kus ma seisma jäin, sellega mängisin pärast mingi 2 tundi ja pärast seda ma ei saanud magama jääda, sest see mäng ajas mind nii närvi, siis ma tahtsin kõiki neid tegelasi seal maha tappa, sest nad tegid siuksid asju, mida nagu ajasid mind väga närvi. Mäng ise on siia nii super ja kõik, aga see story lihtsalt, ma ei suuta, see on nagu, kui ma vaatasin Breaking Badi ka, täpselt samamoodi, ma istusin seal diivani peale, ma värisesin oma külmas higis, siis ma olin nii närvis sellepärast, mis nagu hakkab edasi juhtuma. Ma ei saa nagu siukseid filme ja asju vaadata. Ja seal jakusas on täpselt samamoodi. Ma lihtsalt istun käed higised ja seal oli üks hetk ja Lauriga ka rääkisime sellest. Ma teadis täpselt, mis hetk see on, kus ma keerasin muusika põhja. Et nagu mul plahvatas juba sellest muusikast, aga ma nagu külmad higised käed ja ma kuradi võtsin seda kontrolleri, et ma tapan selle tüübi praegu ära selle pärast, mis ta tegi, sest see oli nagu nii võimas. Ja see nagu ma vahel kardan nüüd edasi mängimast, sest see story veel areneb edasi ja siis ma pean valima päeva, millal nagu ma saan hommikul mängida, nii et ma saaks õhtuks juba maha rahuneda. Et see on siuke veidi raske. Ja teine on muidugi Tony Hawk. Et lõppude lõpuks sain mängitud. Üleeile vist istusin, üleeile oli laupäev või pühapäev. Või mis iganes. Millalgi istusin maha ja mõtsin, et kuule, et võiks nagu, ma tegin seda
teise mängu osa läbi ja siis mõtlesin, okei, võiks nagu esimest läbi teha ka, et vaadata, noh, midagi. Istusin maha ja siis märkasin, et noh, 3 tundi on läbi ja mäng on läbi tehtud ja siuke mõnus tunne, kõik need statid, mul, minu eesmärk oli statid maksimumile saada ja siis mängisin online'is veel ja mul on mingi 15 tundi juba seal all ja kui ma eksi, siis levelisse tuleb varsti 1 või 2 või 3 või 4 videot Tony Hawkist. Ja üks on üleval. Üks on juba üleval, okei. Ja noh, ise ka püüan lindistada, et tahan mingid 10 milli kombot saada, siis see võiks olla midagi põnevat vaatamiseks. Ja mäng on hästi tehtud, ei saa midagi öelda, et see Tony Hawk 4, Tony Hawk 3 ajal, kui see Tony Hawk online community, see kogukond üldse hakkas kasvama, arenesid seal nagu sellest kogukonnast välja kindlad inimesed. Ja ühte seda inimest siis Neversoft, ta oli nii hea, et Neversoft võttas ta tööle THPS 4 ajal ja palkas ta, et ta aitaks neil paremaid mänge luua. Ja siis see tüüp aitas, ta nii-öelda konsulteeris Neversofti ka selle või Vicarious Visionsi selle 1+2 puhul. Ja siis seda on tunda ka, sest nad tegid, selle nimi on nagu THPS 1+2, aga see on pigem THPS 4 plus siis see wall plant undergroundidest. Ja kõik need tasemed siis esimeses ja teises Tony Hawkist. Ja ma ei imestaks, kui järgmine mäng ei olekski mäng, vaid mingi expansion pack 3 tüüpsi eest, mis oleks lihtsalt THPS 3 tasemed ja 4 tasemed. See tundub nagu loogiline eriti, kui Eesti selle mängu läinud. Nii hästi sinna, sest see mängitõus on nagu paigas. Mina kartsin, et... Ütleks, et nad on isegi tegelikult palju paremini tabanud selle, kui originaal 1 ja 2 oli. Oh jah, originaal 1 ja 2 olid ikka väga toored. Ja. Et see 1+2, see ongi nagu see füüsika ja see kogu liikumistiil, see on väga, väga THPS 4 laadne, mis oli minu põhiline mäng seal 2003-2004 ajal ja mäletan seda väga hästi. Ja see kiirus ja tegelikult need trikid, mis sa saad teha seal, noh, wallplantidega sa saad nii põnevad asju seal mängus teha, nagu ka oli kõikides eelmistes Tony Hawkides, et mina suht vaimustuses sellest mängust ja ootan väga suure huviga seda uuendust online osas, et saaks inimestega mängida, et saaks ise mänge valida, et saaks ise tasemeid valida ja kõik, sest praegu sa lähed online ja sa nagu Tavai, sa saad. Tee nüüd asju. Ja, mingi 3 levelit vahetuvad seal, mingi graffiti ja score challenge on absoluutselt mõtetu ja no nagu come on. Nagu saaks nii palju paremini teha ja kui ma aru saan, siis varsti juba see peaks ilmuma see uuendus. Ja. Tegelikult selle valgus mõtlesin, et Underground 1 ja 2 võiksid saada ka remasterid. Mis toitsin täna esimest Undergroundi käes? Esimene Underground sul on, see on nii hea. Jah. Tavalise Xboxi peal. Yeah. See on nii hea. Ja see story, mul lemmik story, ja kui kuskil Twitteris või kuskil Facebookis, kus iganes küsitakse, mis on kõikide mängude kõige nagu see pahalane, keda sa vihkad kõige rohkem. Ja see on see Underground ühest, see põhiline sinu nii-öelda vaenlane, sest see, mis selle mängu jooksul toimub, kes ei ole mänginud, siis ma väga soovitan kas või lihtsalt selle story pärast, sest sa teed McTwisti üle lendava helikopteri kuskil ühed katuselt teise peale mingi mängust, see on nagu üli äge siuke kogemus üldiselt ja see sinu põhiline vaenlane, see on kohutav lihtsalt, mis seal mängus toimub. See vist sai isegi vabalt ju maailmas nagu ringi liikuda ka, eks? Ma mõtlen, nagu võtsid rula alt ära seal mäki peale, siis said ringi liikuda. Ja, et see, noh, see sama suurim probleem THPS 1+2 puhul, mis minu puhul on, et see, et sa ei saa neid kontrolseni sättida, täpselt nagu näiteks Underground 1 või 2 said, sest kuna ma mängin klaveri peal, siis see 7 ja 9 ma mängin numpadi peal, siis igatahes mingeid nuppe ma ei saa seal asendada. Ja teha nii, et mul on pööramine paremale ja revert on sama nupp, et seal ma pidin nagu pean siiani ennast ümber õpetama. Underground ühes sul on üks nupp ongi, sa lähed rula pealt ära, ringi hüppad, saad ringi hüppata ja seda siis kombodesse integreerida ka. Et kui sa tunned, et sa kukud, siis sa lähed jalgade peale, jooksed ette ja siis hüppad uuesti grindi peale ja niimoodi sa saadki 50, 60, 100 miljonit nagu
teha ja edasi minna. Jesus fuck, no. Oh, Tony Hawk on minu lemmik mänguseeria siiani ja kui ei ole proovinud, siis Underground Pro on mood. Tony Hawk Underground 2 peale, PC peal. Et kui ei ole proovinud, siis ausalt soovitan. Kõik tasemed kõikidest mängudest saab mängida ja onlineis ja mis iganes. Mm. Mõtlen, peaks mõne vanema Tony Hawk juurde naasma, et ehk tuleb nüüd paremini välja kui kunagi varem. 4. Jah. See jutt neljast tuletas meelde, et see Digital Deluxe'iga tuli spetsiifiliselt teha PS4 skin Tony Hawkile. Milline see oli? See blondi juustega? Jah, kus tal on see kuridi orants jakk ja hästi suur pahmakas peas. See Deluxe Editioni tegelikult point oli nagu suht lahja, arvastades, et sa maksid ikkagi peaaegu 20 euri rohkem. Nii palju ei olnud. Kümpsäki. Sa ei demo või? Sellega. Ei, no selle oleks eeltellimisega oleks tavaversiooni kõige saanud. Mm-hmm. Mina olis kogemata Xboxi peal. 15 euri oli tellisin, rohkem, aga Deluxe. Tony Hawk'i see skin plus siis see skeleton ei ole 15 euri. Aga seal on mingid teiste tüüpide skinid ka minu mõist. Ja ma hakkasin vahepeal mängisin natuke rohkem lahti neid tüüpe või noh, iga ühe statse nagu hakkasin kasvatama. Siis vaatasin, et osadel vendadel oli juba nagu mingi skin seal all. Mingi põhi. Mitte nagu iga ühel, aga osaledel oli. Mingi vanematel tüüpidel äkki või? Aga võimalik. Jah, mulle neil tõenäolistest oli küll. Jah. Mulle neil oli mingi naljakas kostüüm mingist retro aegadest. Piksline. Ei, mitte piksline, aga lihtsalt nagu võtlen nagu sellised hästi lühikest püksid ja hästi pikad sokid ja sellised klassikaline kõrredi 80-ndate rannakas. Ja siis ma vaatasin mingit videot ka, kui mingist võistlusest, mingi freestyle võistlus, noh, Flatlandi peal, mingi vana rulaga, noh, sellised klassikaline, sellised hästi peenike. Sa mõtled see, et ühel pool oli see kaar, ei? Ei, see ei olnud isegi päris see, et oli nagu kitsas. Ta võibolla mingi hästi pisike saba oli, aga mitte nagu selline, vaata. Longboardi. Sa mõtled, ei olnud longboard, ta oli nagu väiksem rula. Ühes nagu point oli selles, et mingi kuridi vend koha pealt hakkas sõitme, siis kuridi tõmbas endale hoo sisse ja tegi mingit eriti napakaid trikke. See oli retsna. Jõhker. Aga need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui uudiste juurde liigume, siis level1.ee sealt võite leida Toomase NBA 2K21 heietuse ja kohe jõuab sinna ka järjekordne Leho mängis artikkel üle pika aja. youtube.com/level1.ee jätkuvalt on seal Marvel's Avengers video, kus meie Andregi kavleme ja siis ka juba varasemalt mainitud Sassi Tony Hawk'i mitmikmängu video, kus ta teeb mingid retse kombosid. See on jõhker. Ja mängud, mis kahe podcast vahel ilmuvad 2. oktoobril Star Wars Squadrons ja Crash Bandicoot 4. It's about time. 6. oktoobril jõuab Baldur's Gate 3 Early Access ja eelmisel korral rääkisime ühest teisest kuupäevast ja siis täpselt peale saadet muudeti ära see. Ja 8. oktoober ilmuvad sellised asjad nagu Raid 4 ja I Am Dead. Muide Baldur's Gate'iga ma vaatsin, et seda ei saa pre-orderit ei saa teha, nii et ilmselt siis äkki tuleb tasuta beta. Ei usu, ma kahtlen selles väga. Steamis ta ei lase seda pre-orderit ei lase teha. Tavaliselt early access asjad sa ei saagi teha selliste asjadele pre-orderit. Minu olest sa pead kohe selle nagu nii-öelda, sa maksad või mitte. Ma ei usu, et Baldur's Gate 3 oleks sulle tasuta. Beta või see early access? Ei, aga early access ei ole kohe kindlasti early access eest, ta ikkagi maksab teatud summa alati. Neki arendajad on lihtsalt väga eetiliselt vastutustundlikud ja ei lase sul oma raha raisata ennem, kui sa tead, mis toote sa ostad. Ma kardan, et need tüübid isegi ei tea veel, mis toodet sa päris täpselt saad, aga nad hakkavad tegelema sellega koos mängijatega. Kes hakkad tagasi siit, et sa... Siin on PC Gamerist ja PC Games ennist artiklid. 60 taala. See on I Am Dead siis või? Ei, see on Baldur's Gate 3. Baldur's Gate. Ma ei tea. Early Access mängu kohta on seda tipa palju. No sa saad ju täismängu ka. No sa saad selle ajal. No lõppkokkut, sa maksad ikkagi täismängu eest. Kunagi ei anda täismäng. Kuna? 5 aasta pärast. Noh, ta võib kui algusele päris korralikult tehtud mäng, et ei pruugi olla mingi katkine ja poolik selles mõttes. Aga üldiselt
Baldur's Gate 3 ehk siis Divinity Original Sin 2.5. ma soovitaks mängida nagu siis, kui mäng on valmis, kui on soov saada nagu päris õige kogemus, sest see, mis seal on, see on nagu ei, sa pead seda varakult mängima hakkama, sellepärast mäng on nii fucking pikk ja keeruline. No, enne läbi jõua, kui sa alustad üleks, siis pead alustama sealt. Ja siis kogemata kaavad su saveid ära. Kogemata. Ära, ma arvan, et meie juhus ei ole selline mäng. No siin on ennegi neid mänge olnud, mis mingite patchidega save game ära kattavad. Ei mõtle, et nagu, et nullitakse ära, see on nagu teine asi juba. Kaduma võivad alati minna ükskõik mille kaudu. Võt selge. Räägime Xbox Series X-ist. Jälle. Jah, jälle. No nüüd saab nagu rohkem rääkida sellepärast, et nii-öelda need esmased versioonid saadi teajakirjanikele näidata. Esmamuljed on jah välja tulnud. Embargod kukkusid teatud asjade puhul. Saab rääkida, oi kui kiired laadimisajad on ja kui hästi jooksutatakse tagasjuhilduvaid mänge. GTA 4. GTA 4 oli jah. GTA 4 oli nüüd lõpuks ometi 60 kaadrit sekundis. Full HDS. Ei, minu ei ole 720p või mis tal see originaal oli. No nii palju, kui ta välja pakutab. Xbox 360 peal oli. Okei, siis üleskaleerida nad ei saanud. Aga HDR on seal nüüd, sellepärast, et Series X-il on see mingi riistvaraline või software mingi HDR, mis paneb igale mängul isegi, millel ei ole, paneb HDR. Seda tahaks küll proovida. Siis jah, kõik need mängud, mis praegu isegi One X-i peal võtavad selle konsooli higistama, siis Series X-i peal jooksis see nagu lummekust. Eks siis kõik mängud olid põhimõtteliselt 60 kaadrit sekundis. Põhimõtteliselt, jah. Isegi Hitman, mis on konsoolidele kui ka PC-le tegelikult päris korralik koormustest, oli seal peaaegu 60 kaadrit, 55 kuni 60. Hitman 2 või 1 või... No põhimõtteliselt sama mootor. Aga peaks vist jah põhimõtteliselt sama olema. Hitman... Huvitav, naljakas Hitmani puhul on see, et kuigi see on AMD nii-öelda optimeeritud mäng, siis selle protsessori ta kasutab ainult nagu ühte tuuma. Ja selle pärast konsoolidel, kus on niigi nõrg protsessor, siis ta püüab kasutada neid paljusid tuumesid, aga saab pigem kasutab ühte, siis jooksubki halvasti. Aga see näitab selgelt, mis protsessor on meil siis Xbox, uues Xboxis, et päris hea tuleb. Sellega, selle tehnilise jutu jätkuks lugesin seda nii-öelda Morrowindi trikki, mida Bethesda kasutas kunagi esimese Xboxi peal. Et kui nagu mälu sai otsa, siis nad rebootisid salaja Xboxi. Ja siis, taustal või? Jah, taustal, jah. Sul oli mingi laadimisekraan ja siis nemad panid, okei, siis reset. Päris hea. See oli nagu päris hea trikk, see oli nagu selline pullvärkne. Aga laadimise ajad sõltuvalt mängust olid kohati väga üllatavad ja kohati siin, oli nagu siuke, et osad olid suht lambised ja mul on siin see The Verge nimekiri ees, kus oli päris palju selliseid. The Verge see preview oli kõige parem nendest. No näiteks Warzone on suht suke lambine võit, Xbox One X-i peal on see 21 sek ja siis Series X-i peal 16. Aga näiteks Red Dead Redemption 2 on One X-i peal 1 minuut 35 sekundit ja Series X-i peal 52 sekundit. Oota, One X-is oli siis kõvaketas. Jah, pöörlev. Ja Series X-is on ju SSD. NVMe, aga nad on siin on toeb seda ka arvestada, et need mängud ei ole optimeeritud. Okei, et nad lihtsalt... Nad panevad sellest toorest asjad. No põhimõtteliselt see ongi see, et jah, et toore nii-öelda emulatsiooni peal jookseb, et kui need patchid ka saaks, siis oleks päris kõva sõna. Kui sul on päris NVMe ja päris kõva ketas koos, no eriti mis konsoolides kasutuses, kui ma eksi, siis konsoolides 103 on, aga ta on mingi piirkiirus, ta on vist alla 100 isegi. Ja kui sul on mingi 5 gigane versus 0,1 gigane kiirus, siis seal peaks need kiiruse vahet olema palju suuremad. No seal ongi vaata tegelikult lõppkokkuvõttes tuleb mängu ka see, et kuidas on arendaja mängu optimeerinud.
et kui ta ongi sitasti optimeerinud, siis vahet ei ole, mis sa sinna võid maailma kõige kiirema SSD ka panna, siis ikka ei lahe sul kiiresti. Yeah. Aga lõppkokkutus pähe saab ikkagi Xbox siis, kui see sitasti jookseb. Kas nad Witcherit on siis proovinud? Ei ole, ei. Seda tahaks küll. Seal oli proovitud seda Monster Hunter Worldi vist, vähemalt Digital Foundry. Digital Foundry oli jah, need Monster Hunter World ja Final Fantasy 15 ja GTA 4 ja, ja siis Sekirot mängisid hästi paljud. Sekiro vist oli ka väga muljetav. Jah, ja, sest on ma siin ka sinna 60 peaga. Jah, et kui muidu on seal 30 piirimail see Xbox One X-i peal, siis Series X-i peal oli sujuvalt 60 kaadrit sekundis. Mm-hmm. Eks siis, kui on soov mängida nii-öelda vanemaid mänge ja jõuda järgi No kuna soos, ka, nagu päris maailma, tänavapäevasse maailma, siis osta omale Series X ja saad kõik mängud nagu... Ma ütleks selle peale seda, et reaalselt praeguse generatsiooni mängud ei näe nagu üldse nii halvad välja, et neid ei, et sa ei peaks tahtma neid ka nagu edaspidi mängida. Mm-hmm. Need näevad ikkagi väga head välja. Et ma arvan, et võib-olla see visuaalne võit mängudel võib-olla ei olegi selle generatsiooniga nüüd nii suur, aga pigem ongi see, et neid lisavidinaid tuleb juurde, tuleb see Ray Tracing tuleb juurde, siis ongi see, et sul on kaadrisagedus on parem ja siis ilmselt ka võib-olla stabiilsem see resolutsioon, et ei ole mitte see variable frame rate, vaid on sul HDR. Ja HDR ka, jah. Ja laadimisajad. Ja laadimisajad, jah. Tegelikult boonuseid on päris palju, jah. Arvestades Series X on tegelikult veidi kasutaja sõbralikum vanemate mängude osas kui PS5, siis kindel sihtgrupp on konsoolil vähemalt isegi ilma Halo Infinite on täitsa olemas. Mm-hmm. Et sul on nagu nii-öelda neid esimese päeva müüka sa ei tee enam selle pealt, et oo, et siia tuleb kunagi siuke äge mäng või siin täna ilmus mingi siuke äge eksklusiiv, et sul on nagu see, need vennad ostavad, et oi, ma tahan neid vanu mänge edasi mängida, aga ma tahan nagu võimalikult hea kredi riistvara peal seda teha. Ja. Plus muidugi Game Pass. Mm-hmm. Ja. Game Pass. Game Pass on jätkuvalt kõige tarbija sõbralikum teenus üldse, mis on praegusel hetkel välja mõeldud. Tulin siia, ma panin kodus Destiny 2 installima. No, jah, aga mõtle selle peale, näiteks noh, mina mängisin Destiny 2 päris palju, ma ostsin kõik need lisapakid asjad, eks. Aga nüüd ongi see, et sina nagu lihtsalt tuled ja fleksid enda Game Passiga sisse ja sul on ka uus DLC kohe olemas. Kõik DLC-d on ka sees juba Destiny's. Isegi see uus, mis nüüd või tuli see tuleb ka Game Pass. See on päris hea. Ma korra mõtlesin kunagi, et noh, et kas peaks, ja siis mõtlesin, et ma ei viitsi. Aga samas nüüd on sul see, kuna sa nagu nii maksad selle. Long game nagu mängis minu kasuks. Jah. Veits faktoide veel saab öelda, et Series X-i terabaidisest kettast on meil kasutada täpselt 802 gigabaiti. Eks siis umbkaudu sama põhimõtteliselt kui praegu One X-i peal. Mm-hmm. 20 prossul enne põhimõtteliselt. Jah. Mm-hmm. Palju seal PlayStation viel oli mingi veits rohkem neid. 826 giga on see... On see üldine ketas, aga sul on vist kasutatud sealt mingi paar giga äkki või? Mm-hmm. Et põhimõtteliselt tuli vist suht sama see nagu kasutusala tuleb mõlema. Aga miks siis Xboxil nii palju rohkem kasutatakse? No see on Windows 10 Core on seal peal. Võimsam konsoolist. No, on küll võimsam. Tehnoloogiliselt 30% võimsam. Tegelikult üks hästi hea point, vaata, kuna tal tuleb see kallis expansion card ka terane veel lisaks. Jah, 220 taala. Jah, et tegelikult üks hea point, mis üks YouTuber välja tõi, on see, et kuna Sonyl tuleb see, et sa saad ise vaata osta poest, aga seal hakkab ikkagi see nii-öelda inimerror tuleb sinna vahele, et nad hakkavad valesid SSD-sid ostma. Ja see ongi see, et vähemalt sul on nagu üks kindel see nagu SSD, mis sa tead, mis sulle sobib. Sinna. Ja sul on nagu konkreetne see kuridi andmekandja. PS5-ga on huvitav, sest need tulevad nii nimetatud sertifitseeritud SSD-d. Mm-hmm. Arvatavasti suur tänavus, kui ma eeldan, see tuleb Samsung Prod. Mm-hmm. Mis maksavad nii kui 190 no isegi rohkem, see on 1 tera, aga selles suhtes ma arvan, et ega hind
mõlemal nagu tuleb ikkagi samasse auku, et sa ei võida selle PS5 nii-öelda avatuma SSD valikuga, sa ei võida nagu rahaliselt. Nii aga kõlab see palju paremini. No muidugi, no. No jah. Miks muidu kasutatakse 99,99 soti asemel? Mm-hmm. Sest see kõlab paremini. Jah. Näeb väiksem välja. Näeb väiksem välja. No, Sony tegelikult selles suhtes suudab isegi need kolmanda osapoole mängud sulle niimoodi maha müüa, et sa arvad, et see on nagu Sony eksklusiiv mäng. Mm. Isegi, noh, mis seal oli Hitman 3 ja see Resident Evil 8. Vaatad seda klippid ja siuke mulje, see on PS5 eksklusiiv mäng. Et miks Better on PlayStation, mis nad räägivad. Ja see on muidugi siuke väga... väga libe jää, mille peal kõndida. Mind väga huvitab see, et Series X on nii-öelda takti sageduselt madalamal, aga tuumade poolest on rohkem seal GPUs. PlayStation vastupidi. Kiirused on jube suured, aga tuumasid on vähe. Et kuidas nagu see hakkab mõjutama, et tegelikult sõltuvalt sellest, noh, me ei tea veel sellest arhitektuurist, graafilisest, mis seal kasutuses on, aga sellest sõltuvalt võib isegi erineda see, kuidas kaadrisagedus seal mängudes töötab, sest üldiselt graafikakaartide puhul on nii, et mida suurem kaadrisagedus sul graafikakaardi kiibil on, seda paremini sa madalatel resolutsioonidel saad kõrgemaid kaadrisagedusse nagu näidata. See jätkuvalt jääb kogu asi jääb ikkagi arendajate taha, et vahepeal lugesin ka, et arendada mures, et Series X-i peale, et neid mänge Series S-i peale tuua, et see on nagu julm asi. See oli Codemastersi tüüp, oli see tüübid, mida ta ajad, see nagu niimoodi on olemas teil nagu ka selle lahjema konsooli peal. Et Prose on ju sama ja nagu GPU lihtsalt on tsipa lahjemat, aga seal nagu lihtsalt skeelid selle resolutsiooni maha ja siis seal ongi mõtlesin. Nagu mängi jookseb selle nõrgema konsooli peal sama. Series S on midagi Xbox One S ja One X-i vahel. See jääb kuskile sinna jõudluse poolest. Pigem X-i lähemale, eriti aastatega, kui nad optimeerivad neid driverid ja asju. Jõudluse poolest võib-olla isegi tsipa, no Prose mõttes on ta võimsam kui One X. Kindlasti. Et ta on võib-olla siis One X-i ja Series X-i vaheline mingi siuke semiprodukt. Aga mind... ideeliselt tegelikult huvitab see konsool kõige rohkem, sest ma tahaks teada, mis selle nagu lahja spekki taga, et kui hästi suudetakse seda ära kasutada. See graafiliselt, nagu graafiline kiip, mis seal sees on, see on midagi GTX 1063 giga, midagi sinna kanti see jääb. See on ikka päris kefa. Aga no arvestades, et kui arendajad viitsivad optimeerida, kui nii kõik mängud arendatakse arvuti peal, siis nad tõmbavad nagu high pealt mediumi peale oma sätted on ja reso mingi dynamic dünaamiline reso full HD 720p vahele, siis 30-60 kaadrit midagi sinna kanti ta jookseb küll. Et tuleb nagu väga huvitav. Sest Series S ja Game Pass perfektne kombo lihtsalt. Kõik vanad mängud, kõik, mis sa ei ole viimase 20 aasta jooksul saanud mängida, sest Xbox ju originaal Xbox 360 on ju kõik puhtalt tagasi ühilduv. On? No enam vähem. Mitte kõik, aga päästi paljud. Xboxi mängudest on mingi 50 mängu. No seal on ikka mingi selline selektsioon, aga ikka 50 mängu on tegelikult ikka päris korralik selline valik. Yeah. No Knights of the Old Republic ühte ja kahtesed mängidena. Mis on väga hea teha. Ma ei pannud küll mängitud mängude all, aga Blinks the Time Sweeper. Ma mängisin esimese maailma läbi täna. Blinks? Kas? See on suhteliselt halb. Jet Set Radio on ka selles. Seda ma ei tea. Seda peab uurima. Sellest oli mingi remasteri lütti välja või? Ei. Mingi uus mäng on, mis näeb seda samasugune välja. Räägite mingist ja Spiritual Successorist äkki. Jah. Ei, aga tore. Tore. Mm-hmm. Peaks uurima seda nimekirja, peaks viima läbi uurimustöö enda kollektsioonist, et kui palju ma saan plaate sisse toppida järgmise Xboxi sisse. Pakun, et väga palju. Täitsa nagu plaadi pealt. Mul on esimese kahe Xboxi mängi peaks palju. Näinud, see on nagu... sul on vist praegu kodus on mingi osa ainult, jah?
Xboxi asjad on kõik seal. Okei, okay, no ja ikkagi mul on ainult mitu kapi PS2 ja mingid siuksed asjad puudu võib-olla. No seal on mingi mitu kapi tehti oli seal neid või on? Ja no telekalune kapp, seal on 200 vahet ja kaks rida. Kaks sada mängu või? Kokku tõenäoliselt, jah. Vähemalt. Jukkirvendlis. Ma lähen koju, loen üle. Siis kirjutan teilt. Edu sulle. Jah. Edu võib soovida ka võib-olla Amazonile, sellepärast, et ka nemad otsustasid, et hei, fucking streamimisteenused on teema. Google sest Stadia, meil on stuudio. Google Stadia läheb hästi. Äkki siseneks ka sellele turule. Amazonil oli Amazon mingi, Luna. Mingi enda stuudio mäng ka, mis vist oli suht sõike põle prügikast. See oli väga annelikas. Jaa, Amazonil on paar mängu olnud. Et paneme need ka kuskus. Paneme need sinna. See kuradi fucking what's its name? Mis iganes. Battleborn. Ei, no aga seda võrreldi sellega. See seda võrreldi Battleborniga. Pool moba või mingi meelik. Ta läheb mingid veidrad mängulaadid, jah. Isegi nii mõelda. No. Fuck, me ei saa ju siit. See võeti pärast mingi esimest kuud maha. Kaks nädalat siis tagasi suletud beetasse. See oli vist ju mingi paljusel mängijad kokku oli esimesel päeval 30. Vist, jah. See on nad maksid streameritele, selleks, et nad mängiksid, siis kõik lõpetasid mängimise. Et, ütleme niimoodi, et tänasel päeval ei ole vajalik, et iga suurem korporatsioon teeb enda mänguplatvormi. Apple ei pea enda mänguplatvormi tegema, Amazon ei pea seda tegema. Ma saan aru, et sa tahad pappi teenida, aga ilmselgelt on juba suuremad tegijad ees ja neil ei lähe hästi. No see, et see Luna pakkumine minu jaoks vähemalt tundub päris põnev. No ta on parem Stadias selle poolest, et sa saad nii-öelda tellida kanaleid seal selle teenuse sees. Üks on mingi, praegu on nii-öelda kaks kanalit planeeritud, üks on The Luna Plus Variety Channel ja siis teine on Ubisofti kanal, et kus sa saad ainult Ubisofti mänge mängida. Ei, et mul on juba mis siit kõditab? See kõditas praegu räigelt. Sest mul on niigi arvutil ja Xboxid neid tasuta Ubisofti mängis siit tahaks. Jah. Aga ma ei tea, millal ilmub, seal on mingi, ma ei tea, mingi sada mängu vast tuleb. Early accessi lõpuks, millal iganes see algab ja lõpeb. Eks ja hinnaks on hinda $6 kuus. No okei, okay, ma kujutan ette, et Amazon see on see ühe kanali eest siis. Selle summa eest võib Amazonil paremini minna kui Google. No ja kuradi Stadias sa ostad enamjalt ja neid mänge. Jah, sa ostad mänge ja päris kalli raha eest. See on mingi lollus ju. Jah, et selles mõistes võib Amazonil ise kärsti minna. Aga jah, üldiselt ma arvan, et ei pea iga suurem kompani enda mänguplatvormi tegema. No teiseks see meie jaoks veidi kurb, sest Amazon on ikka USA firma ja serverid ja kõik asjad on pigem suunatud nagu USA turule, et meie sellest ilusest $6 võileivast juustuga väga midagi ei saa. VPN-iga saab ikka mängida. No siis maksad ikka juurde. Kümsi maksad ikka. VPN-iga saad juba xCloudi ka juba tööle panna. Ei, Stadia, sa ei taha tööle panna. Ei saa. Sa ei taha tööle panna. Ei ole vajandust. Kui sul on valida, kui sul nagu mõtled, et ma kasutan VPN-i, et kasutada Amazon Luna, siis why the fuck sul sa Stadia peale mõtled? Miks sa mainin neid samas lauses? Eestis ma eeldan, noh, ükski neist arvatavasti siia ei tule lähi aastate jooksul. No enne tuleb võib-olla Microsofti xCloud tuleb Eesti regioonis tarbitavaks. Ja niigi praegu ainus valik olekski ma näen xCloud, sest serverid on kõige lähemad. Amazoni serverid, noh, USAs on kõik ja sa ei hakka VPN-iga läbi USA nagu voogedastus mänge mängima. See oksendad enne mu telefoni peale. No ei, sa lubasid ju mingi 4K 60 FPS. Tahaks näha, kas see töötab fucking hell VPN-i kaudu proovid. Tahaks näha, et see üldse töötab. Ja sest VPN tekitab sulle nii-öelda mingi kümnenda selle nii-öelda vahe blokki veel sinna vahele, mis võtab sul seda kiirust ja striimimise võimekust alla. No latents ju ka ja kõik ja siis see tuleb nagu rõve.
ma ei tahaks isegi mõelda selle peale. Sina ju mängisid X-Cloudi. Ja X-Cloudi ma telefonis mängisin üle VPN-i ja ma olen selles suhtes siiralt üllatunud, et see asi töötab VPN-i peal ka üli okeilt. Et noh, lihtsalt ongi see, et sa pead nagu lisaks siis Game Pass Ultimateile maksma ka 10 kuus selle nagu VPN-i eest. Et see nagu rahalises mõttes see nagu kaotab igasuguse mõtekuse. No, kui, ainult siis, kui sa mõtled selle peale. No, kui, sa jah, nagu, kui sa nagu lihtsalt... Kui sa teed selle tellimuse ja siis sa nagu järgmisel kuul juba unustad selle, siis see on nagu okei. Okay. Eks siis see oleks 15... Ma olen niimoodi Skillshare'i eest maksnud juba pool aastat. No jah. Ütleme niimoodi, et kui sa põhimõtteliselt ei taha nagu Xboxi osta ja võtad käinud selle subscription ja siis mängid telefoni peal neid mänge või mis iganes tafli peal, siis see on, no siis see VPN nagu sinna otsa ei ole üldse hull. Aga... No ei pea kümneka käest võtma, et no olemas igasugused need YouTuberi pakkumised, kus sa no, võtad jah. Mingi kolmeks aastaks 60 või 100 dollari eest ja see tuleb mingi 3 toltsi kuus ja noh, VPN-i saab kasutada ka muudeks asjadeks, et mina isegi NordVPN. Kasuta, aga noh, on inimesi, kes mingid, noh, praegu lennupileteid muidugi väga ostma ei hakka, aga kes teab millalgi. Rääkides YouTuberi pakkumistest, siis mängisin Mafia Definitive Editionit nädala vahet, seal lõpupool oli mingi, kuulasin see mängus ja straadiot, seal oli mingi pesapalli võistlus. Ja siis mingil ühel hetkel hakkasid, and this competition brought to you by siis mingi S-tähega algav firma, mingi, ma ei mäleta, mingi limonade firma, midagi siukest, siis mõtlesin kuridi Soda. Esimesel momentil mõtlesin, et kohe ütleb, et this brought to you by Squarespace. See oleks kui juures päris hea. Mingi lampi lihtsalt oleks tulnud kuredi. Easter egg. 30-ndatesse. By the way, nagu sa saad ehitada enda veebilehe nii nagu sa tahad. Ainult 90 aasta pärast. Ja, see oleks päris hea. Seda Mafia ühes saab raadiot ise mugandada ka? Seal on mingi kaks kanalit ainult vist. Ei ole nagu GT5, et paned oma muusika sisse. Ragnar, see on 30, sa ei pane sinna Metallica Forum the Veldol siia. Ma mängiks, jumala hea oleks, siis vahetad raadiokanalit, siis Metallica käib kogu. Pane pea, kuredi sõitad seal enda kuredi, mis iganes autoga, kuredi vana selle Boltiga sõidad mööda Lost Havenit, siis mingi Slayer läheb peale. Lour Ori panes käima, et rahulikult mängid. Lour. Yeah, fucking Death Stranding, noh. GTA 5 ma tegin niimoodi, ma toppisin kogu raadio selle kausta, mingi räiget metalit täis. Ma isegi mäletan, mis lood seal olid. Ma kunagi reinstallisin seda mängu, ma pean tõrnema, kas see kaust on alles. Hakkasin mängima, ikka veel sama muusika. Ah. Nice. Ma ei mäleta, mille peale see tunne mul tekkis mingi eelmisel nädalal, aga mõtlesin, et tahaks GTA 5 mängida äkki natukene uuesti. Story on päris hea siia nii. Peaks story lõpuni tegema. Peaks üldse mängima seda mängu. Jah. Oota, mida? Võibolla. Ma olen sealt võibolla mingi algusmissiooni teinud. See, kus sa panga röövi. Õige, see oli ka algus. Mõtlesin kohe esimese asjana seda, kuidas Franklin ja see teine tüüplevad autot varastama, aga ei õige. Ja siis selle. Jah. GTA 5-st mu lemmik missioon oli see, kui Franklin ja see redneck tüüp, Trevor. Mis see siin trailer või? Trailer. No ta traileris elas. See on nagu hüüd nimi. Kõik on õige. Nemad said kokku ja läksid nagu San Andreas originaal hoodie. Ja siis mis seal toimus, see sõnade vahetus ja kuidas see Trevor seal. See oli lihtsalt mulle nagu, oh my god, ma tahan San Andreas uuesti mängida. Ja see oli hea koht. Kas see oli see, kui ta hüppas seal üle aia ja kukkus? Ma ei tea. Sest see oli üks mõne lemmik kohti. Ma naerin päris korralikult. Millal Trevor ei kukkunud või kuskil, ma ei tea, ei peksnud pihku kuskil lügikasti sees või ma ei tea, mis ta seal tegi, kus karakterid vahetasid. See need oli tead. See oli päris põnev. Põnev on võibolla jälgida, mitte nagu positiivses mõttes, aga siiski on põnev jälgida kõrvalt Ubisofti jätkuvalt, kuidas ma ütlen, lagunevat süsteemi. Eelmisel nädalal vist teatud sellest, et Beyond Good and Evil'i režissör Michel Ancel lahkub mängutööstusest jäädavalt. Nüüd selgus, et samal päeval, kui ta seda teatas,
räägiti , ma ei mäleta , kas see oli nagu alustati või mis teema oli , ühesõnaga ta on uurimise all Ubisofti siseselt , et väidetavalt on ta olnud abusive boss . ta on olnud sitav ja toksiline toksiline majandaja . töötajate kirjeldust lugedes tundub , et on ikka räme sitav ja jah . et nagu lõi siis toksilise töökeskkonna . et seal mingi näide oli ka , et mitmes artiklis käis läbi , et eraviisiliselt räägib töötajaga , et suurepärane idee , issand , see on väga hea , koosolekul arutame , ja siis koosolekul hävitab selle kõik ära , ütleb , et sa oled sita tükk , paneb olema ennast ja räägi temaga kuu aega . Et no niimoodi , ühelt poolt kiidab ja siis hävitab ära teiste inimeste silme all . Näitab oma võimu . no muidugi , kas see kõik tööle vastab , sellepärast et noh , keegi süüdistab lihtsalt . ja siis on selle ise ütlesid fake news . aga kõige huvitavam on ju see , et ta ju läks loomade varjupaikade looma või midagi laadset . oi püha jumal . ma lihtsalt tean , et ta oli mingi rebase pildiga kuskil . jaa , aga see ongi see , et ta läks Animal Sanctuary looma . et 30 aastat on mängutööstus olnud ja siis Carol fucking Baskin . Fuck jaa , jätkuvalt Tiger King oli sel aastal , god damn it , god fucking damn it nagu . 2020 , mis asi sa oled ? imede aasta . imede aasta totaalne , aga mitte heade imede , vaid halbade imede aasta . Kui see imemine ei tule väga hästi välja , siis . jaa , siin see 2020 on rämedalt fail inud lihtsalt . räige C-hepatiit . jah . oh , Blinn . aga jaa , selles mõttes , et pigem tundub , et see tema see toksilisus lõi välja siis jah , selle Beyond Good and Evil teise osa siis loomise juures . Stress tundub, oli nii suur lihtsalt . jaa , et see on nii kaua aega töös olnud ja nii suureks aetud projekt , et kui see esmakordselt kunagi 4 aastat , 3 aastat , ma ei tea millal , välja kuulutati . esimene treiler või ? esimene treiler , jah . see oli ikka väga ammu . ja siis näidati seda gameplay'd ka , see on see , et nagu mis mängu te üldse teete , tundus , et ise ka ei teadnud . ja pole ime , et see ühel hetkel läks käest ära sealt ja veidi Anthemi tunne tekib või ? jah , et nüüd on hea vaata , meil on üks mäng olemas , mille poole pöörduda ja öelda , et see uus mäng on nagu Anthem . jah . oota , mis Anthemis saanud on ? Mitte midagi , I guess . vist koristati jõulutuled sealt lõpuks . lasid paar kuud tagasi mingid screenshot'e tulevast nii-öelda 2.0 uuendusest . issand , nad teevad seda siiamaani . kus peaks midagi paremaks muutma , et nad ilmselt muudavad seda loot'i süsteemi ja kõike . ma arvan , et see Anthemi mäng on antud juunior developeritele , et käeharjutuseks , tehke midagi , see on nagunii prügikast , lihtsalt arendage sinna midagi . pange see prügikast põlema vähemalt , et naljakas oleks . päris halb . vaatame , kas jõulu tuleb . BioWare'i blogi viimane update on 31. juuli . Siis kui nad tulesid ära . koristasid , issand . see oli jah , mingi juuni või juuli , millal see oli , suvel ühesõnaga võeti . siis mõtled , et nagu mingid jõulukaunistused olid seal mingi suveni seal , ilmselgelt see mäng on nagu lihtsalt lükatud kuhugi sinna janitor ruumi , et eksisteeris seal . see on ikka väga , väga nukker tõesti , noh . Muusika oli hea ju selles mängus . ma ei mäleta mitte midagi sellest mängust väga . selle mängu kontseptsioon või nagu üleüldine mõte oli väga tuus , aga teostus oli nagu väga nigel . mis see üleüldine mõte oli üldse ? ma tahaksin ka teada , see , et sa lendad või ? jah , see , et sa oled robot lendab . et see on nüüd kontseptsioon , et su tegelane lendab või ? ei no üleüldiselt ta nägi nagu väga tuus mäng välja , et sealt oleks saanud nagu ägeda loo välja võluda . ei no jah , selles mõttes küll . jah , okei . alus oli olemas , aga see alus aluseks jäigi  sinna peale nagu midagi ei kaota . kõige suurem probleem on see , et nagu, mis kuradi pärast sinu võime lennata on ajutine . sest mootor kuumeneb üle . kas raudmehele kuumeneb midagi üle ? tõenäoliselt , aga see on kuule , neil ei ole pappi lihtsalt , et endale nagu vingemat armorit . sa ei taha lihtsalt näha filmis iga 20 minuti tagant , kus ta kuskilt vett otsib ja siis nagu enda kuradi mootorile viskab seda . aga sellepärast ta võib-olla kogu aeg vee kohal lendabki filmis . jaa , tõenäoliselt jah . kipub astmas ennast . jah  jumal teab , äkki Anthem on ka siis 10 aasta pärast nagu mingi No Man's Sky . et nagu iga uuendusega mõtled , et oi plee . peaks mängima , see näeb äge välja . seekord katsetaks ja siis lähed ja vaatad , ai . seal 5 aastat möödas , kuule , see näeb nüüd äge välja , peaks mängima , aga sa ei kunagi tööle ei pane . siis mõtled Anthem , jaa , väga hea , tubli töö . ma jälle laadisin No Man's Sky vahepeal alla . peaks ka äkki tegema seda , see on ju gameplay . peaks selle tööle panema . jah , peaks uurima .
pigem Series X-i peal siis mängida seda. Saad 60 kaadrit peaaegu kätte. Jaa, ja seal on laadimise ajad ka paremad. Oota, võtame. Kuna me juba oleme No Man's Sky peal, siis selle laadimise aja otsime välja. Selle me ütleme ära. One X-i peal 2 minutit 13 sekundit. Series X-i peal 1 minuut 27 sekundit. Milline suur võit. Aga kuredi ainuke mäng, mis on kuredi selles nimekirjas minutisse... See on juba mängu enda probleem. Isegi Red Dead Redemption 2 oli kuridi alla minuti. Mm. Piinlik. Piinlik lugu. Vist ikka ei proovi. Jah. Kus juures ma proovisin iluti, kui see Game Passi tuli, siis kus juures sellega, kuna mul on Game Pass PC peal, siis see oli esimene mäng, kus ma pidin veidi rohkem tegelema selle häkkimise sättimisega, sest mu Game Pass on uuka oma. Ja No Man's Sky, ta ei lasknud mul seda tõmmata. Kõik teised mängud töötasid, tõmbasin, kõik super. No Man's Sky on väljas, kõik töötab. Tuli välja, et ma pidingi oma arvuti regiooni Windowsis vahetama ja, ka UK peale. UK peale et see oli esimene mäng, mis nõudis seda. See on CFTV-siga sama asi. Ja seal oli mingid mängud olid veel. Haloga oli ka algul see, et pidid uuka regiooni tõsma ja, ennast. Mul on seda konstantselt olnud. Ma kogu läheb meelest ära, mida ma tegema pean. Kogu kuuged on ühte sama asja. Windowsid vahetad. Õigus, jaa, issand. Printi välja, pane see enda kõrde arvuti kohale seina peale. Jätkuvalt regiooniline piirang on loll. Ja on see on küll, lollus. See... 2020 on see lollus juba. See oli juba ammu lollus. Hashtag see on Brexit. Paastud olnud. Mul on ta Soome peale pandud, aga mul läks see Game Pass lõplikult katkiliselt. Me ei saagi tööle teda. Füüsiliselt nagu katki. Jah, et põhimõtteliselt mul on Windows aktiveeritud, mul on kõik legaalne. See Game Pass lihtsalt ei tööta. Ühel hetkel lihtsalt enam ei läinud Windows Store, ei tule lahti lihtsalt. Ma olen teinud kõik VS resetid, mis iganes asjad läbi, mis kõik internetis õpetuses redditi nii välja nagu, mitte mida käita. Nii, sellest ühel hetkel Windows Store enam tööle läinud, aga siis nagu ma sain Game Pass ise kasutada seda Xbox appi, mängutakse tööle kõikele hästi. Siis ma sain täna mängale laadida. Tuli see error pärast 2 megabaiti. Siis oli ühe poolt regiooni viga, teise poolt see ka enam ei aidanud. Ja nüüd on see, et ma ei logi sisse. Ja siis ma ostsin selle uue, renewsin selle Ultimate ära endal, ta ei logi appi sisse. Ma olen kõike teinud ikka logi sisse. Ja viimane asja, mida öeldakse mulle on see, et te Windows oli reset lihtsalt. Mul on see, et see ma ei viitsi. See ei aita ka. Paranda asi ära. Üks asja, mis mina kasusin, on Xbox Companion app. Aha. Ja siis sellega sa saad midagi näppida. Oota, läbi mille sa proovida. Sa pead Xbox seda Companion appi nüüd kasutama Game Passi jaoks. Enam ei ole story kaudu, sul mitte midagi. Ei, mitte store, ma kasutan seda Xbox PC appi, mis on ka vist see sama. Ja, seda sa saad seda sama ma kasutan, tõmmata, aga Companion on eraldi app ka. Et võid... Mis on erinev siis sellest PC appist? Jah, et võid proovida. Ma ei tea, äkki leiad sealt midagi, vähemalt midagi. Xbox Companion appi. Jah. See üks on see PC beta app ja teine on Companion app ja Companion appiga võib ka töötada. See võib proovida, et see oli üks soovitus, mis ma otsisin mingi 2,5 tundi seda No Man's Sky asja. Ei saanud nagu aru, mis toimub ja siis see Companion app oli ka üks asi, mis ma avastasin. Aga jätkuvalt, see on nagu nii fucking loll, sul on 2 appi või tegelikult 3, ütleme, et sul on store, mille kaudu sa saad mängi installida. Sul on see PC Companion app ja siis sul on see PC app veel, nagu lihtsalt PC app. Ja siis sa pead nagu pendeldama 3 rakenduse vahelt, et seda fucking teenust kasutada. 3 rakendust, et üks töötaks. Sest mul oli Streets of Rage'iga oli niimoodi läbi story, mäng lihtsalt crashib, tööle ei lähegi. Siis oli see lihtsalt Xbox Companion app. Sellega samamoodi ei hakka installimagi. Ja siis lõpuks kolmas oligi see läbi PC beta appi sai tööle, siis ma olin päris ulme. Ja. Windows Live veidi PTSD tuleb meelde, mis GTA 4 ja mingi... Ärme sellest räägi, see oli fucking... Bulletstormis oli. See oli Windows... Games for Windows Live. Games for Windows, Windows Live. See oli Windows Vista aeg. GFWL. Mul on siin mõni see Assassin's Creed 1 vist.
jaa, üks ja kaks. See plaadi peatu, kui ma selle olen plaadi sisse pannud, viskab selle vana akna sitte, mis mingi selge peab. Aga Steamis, kui sa installid, siis ta tahab ka jätkuvalt seda installida. Mm. See pead kuskid Microsofti arhiivis selle õige versiooni alla laadima, mis saad mängida. What the fuck? Ja palun, kõik need GameSwift, ei, mis ta oli? GameSwift Windows. Ja, et selle jaoks oli see eraldi app, et kuna see on kinni pandud, aga osad mängud, mis sul Steamis on, mingid vanad mängud kasutavad seda, siis sa pead tõmbama selle kuskilt arhiivis selle õige versiooni. Valus. Jou, see on päris halb. Mm-hmm. Üks põhjus, miks ma ei viitsi PC peal mängida, et sa pead liiga palju nuspärdama. On küll see, veits saab närvi, et kogu aeg on mingi nus peal. Et... No, seest sul on olemas GOG Galaxy 2.0 nüüd, mis töötab. Mis on tegelikult väga hea. Ja ma ei tea, see vist mul tuli nüüd, kui ma siia sõitsin, tuli meelde üks uudis, mis nüüd iljuti välja tuli. Ja see mõtled Metal Gear, jah? Jah, Metal Gear. Ma ostin selle kohe ära ka. Mis ei pidanud päris head olema? Can confirm Metal Gear Solid 1 PC port on RAMs. Aga kahte ei ole veel jõudnud proovida. Sest üks emulaatori peal... Mm-hmm. Perfektselt, kas või telefoni peal sa saad seda tööle panna ja kõik töötab suurepäraselt. Põhiline oli see, et mul ühel ei töödanud, noh, kõigepealt oli see mingi resolutsioonikam, et ta maksimum reso on 1600x1200. No see selleks, see on nagu pohve, eks? Monokool. Aga nagu ta mõeldud mängimaks klaviatuuri või puldiga, ja klaviatuuri peal sa vajutad, no sa vaatad seda key mappingut, vaatad millega sa edasi tagasi saad liikuda vasakule paremal ja need ei tööta lihtsalt. Sa vajutad edasi nolt tüüp liigub, taad tagasi, enam tagasi ei astu, siis ma olin siuke... Ja siis mäppisin puldi külge, siis puldiga töötas nagu ilusti, ma olin siuke... See oli nagu Konami! Ja. See järelikult probleemi pole, kuna ma olen esimese MGS-i mänginud ainult puldiga, siis ma olen puldiga... Jaa, lihtsalt mul oli see, et ma ei viitsinud hakata seda Playkari pulti arvutiga ühendama, et ma... Ta siin kiirelt nagu klaviatuuriga proovida. Ma loodan, et teine osa see... Heli kadus ka ära katsiinides. Nice. Fuck, nagu see on veits nukker. Ma maksin mingi 5.99 selle eest. Ma loodan, et see nüüd töötab ka. Substance on see, mis... Metal Gear on üks mu lemmik franchise üldse, millest ma olen mänginud ainult esimest ja viimast osa. Nice. Yeah. Neljandus sa saab ainult PS3 peal mängida. Ma olen mänginud neljanda algust viie läbi ja kolmanda algust kolmas ja Acidit. Uff. Acid on... PSP peal. Jaa, ma tean, ei ma tean. Mul isegi kunagi oli. Kas see on see, kus sa ehitad oma ema baasi või? Ei, see oli kredit, see teine. Peacewalker. Ja siis seal oli Portable Ops oli ka veel. Portable Ops oli Portable Trashcan. Okay. Seal oligi, vaata Konami ju tegi selle Portable Opsi, aga see ei ole Kojima tehtud mäng. Mm. Ja siis põhimõtteliselt Konami mingi rääkis Kojima, kuule ole hea, palun tee see nagu uuesti see mäng. Sest Peace Walker tegelikult on Portable Opsi nagu remake põhimõtteliselt. Okay. Päris huvitav. Portable Opsi oli Hot Cold Man, või? Mis? Hot Cold Man? Hot Cold Man, jah. Suka nimi. Hot Man, Die Hard Man. Jaa. Man on Fire viiendast. Mees on geenius. Mm. Ja Metal Gearide juures võib veel veidi rääkida ka oletatavatest remasteritest. Remakeidest isegi tähendab. Esimesest osast vist. Jah, keegi kuskil midagi rääkis kunagi vist hiljuti, et midagi võib tulla. Oli küll, jah. See oli vist PS5 peale. Minust me mainisime eelmine kord seda hästi põguselt. Jah. Esimesed neli mängu pidid tulema arvutile ja siis nagu nii-öelda remastered versioonina ja esimene mäng peaks tulema siis full-blown remake'ina. Nagu Metal Gear Solid 1 viienda mootori peal. Tehke Twin Snakes Switchile. Ja, see on nagu palun. Palun. Twin Snakes, kas ei olnud GameCube eksklusiiv. See on esimene ametlik esimese osa remaster. No ta on remake isegi, sest ta on nagu kõneti, ta on võits goofim. Jah. Ta on siis palju erinev esimesest, või? No ta on mingi osad... Mängitavus on juba parem seal. Ja osad seksioonid on mingid veidrad, kus ratsutad kõrdi raketi selles põhimõtteliselt. Oota, mida? Ja sa istud raketi peale, siis...
esimene osa oli ikka väga tõsine mäng. Twin Snakes ei ole nii tõsine. Okay. Ja see on nagu siuke rohkem huumori. Nagu esimese mängu lõpus oli see eepiline muusika ja lõpus on see pikk tekst, et kui palju nuclear warhead maailmas. Nüüd sa ei räägid, et sellest Twin Snakesis on rakettide peal. Okay. No jah, aga kuredi neid nuclear warheada võib nii palju olla, aga kuredi selles mängus sa said kuredi mingi kanakostüümiga ka ringi panna või selle mütsiga. Seda küll. Twin Snakesis. Ei, viiendas jooksid kana. Ja sul on kuredi täis puhutavad kuredi Big Bossi kloonid. Mulle meeldis kõige rohkem see, need kastid anime tüdrukutega, kus sa peitsid ennast. Ah, jah. Ja siis need sõdurid on... Tulid ilastama sinna. Oo! Ossa juudes, ma tean, et me oleme kõrbes, aga no... Solid snake, nagu öeldakse. Nende see on pigem naked snake. Nende ussid olid küll vägagi tahked tol hetkel, ma arvan, jah. Kuda, mis need on kõik kokku? Naked snake, solid snake... Snakey snake. Venom snake. Venom snake. Venom. Mis selle esimese osa... paha nimi on Liquid Snake. Liquid Snake, jah. See vist on enam-vähem. That's about covers it. Ja on kõik või? Rohkem palegi Snake. Vist. Punish Snake oli ka, aga see on põhimõtteliselt viiend osa see kaks erinevat seda. Ma ei tea, ma ei ole viiendat, siin ei ole mänginud. Mängi. No, nüüd on aeg vaata suurele ekraanile. Kui see oleks Tabletop Simulator, tõra, ma flipiks selle raisk ära, no. Saad seda teha ja vaata. Jah. Kas... Veidi Metal Gear Solid 5 juurde, kas see Act 3 nii-öelda pool story või need screenshotid olid mängus sees või ma vaatasin neid YouTube'is pärast. Oota, Act 3 on see... Kus see poiss oli mingi... See oli Act 3 oli... Seal oli kaks acte nii mängitud. Act 3 oli mingi versiooniga DVD peal kaasas või midagi siukest. Et see ei olnud mängitav, et see oli lihtsalt vaadatav ja et see oli mingi nii-öelda work in progress, et neil oli mingid osad katsijunid olid nagu ära tehtud ja siis osad olid lihtsalt mingi kuridi asset, poolikult assetitega seal. Seda oli väga valus vaadata. Jah, eks ta olla. Aga mis teha? Ground Zeroest ikka alat mänginda. Selle ma tegin mitu korda läbi. See on poolest tundi. Jah, see on väga raske mitu korda mitte läbi teha. See oli nagu väga tore liivakast. Väga palju erinevaid variante, kuidas seda läbi teha. No seal oli see exposition nagu pea mänguks nii heaks tehtud see, kuidas see lõppes kõik ja nii edasi. Ja ma tean, ma hakkan jah. Ma mäletan, kui ma Ground Zeroest esimest korda nägin, siis ma olin siuke graafika. Kept you waiting, huh? See, kui see trailer, esimene trailer välja tuli, siis kõik oli nagu... Siia maan, need katsid nii fucking head välja. Jah. Liigume edasi, mul on see mingit pudi-padi järgi jäänud. Esimene Farmville panakse kinni. Mis esi? Farmville. See on mingi Facebooki mäng. Kas te ei tea Farmville? Ma ei mängid seda kunagi, sest ma ei tea, kesin väljas ja olin sõpradega koos. Mul oli elu. Okei, nagu. Sa ei pea valetama. Ütle lihtsalt, et sa mängisid midagi muud või et sul ei meeldi Facebooki mängida, aga sa hakkad siin valetama. Mul ei elud arvutite. Ma käisin väljas sõpradega. Hui! Ei, ma olin sunnitud. Võtta, mis aastat Farmville tuli? Ma olin sunnitud sõpradega väljas. 2008 midagi sellest. 2009 tuli välja, 2010 oli pop ja 2011 oli juba... Ah jah, see oli mingi 2010 oli seal mingi kuridi 83 miljonit kuu kasutatud, midagi siukest. See on rets. Misegi mäleta, kas ma proovisin. Mina mängisin alguses ikka väga palju. Mängisin mingit muud, mingi Bubble Witch aga või mingi siuke... See on praegu vist. Ei, see oli hästi ammu mäletanud. Mul tööl oli sitaks igav, siis ma tagusin seda Facebookis. Seal oli igasuguseid asju. Igast paska. Seal oli see sõnamäng ja kuredi Mafia ja Mafia Wars. Vampire mingi Wars. Seda ma ei tea. Ma tean, et ma mängisin mingit Assassin's Creed'i versiooni Facebookis, siis seal oli mingi Sim City teema ja seal oli igast pahna. Aga Farmville oli see, kus sa said sõpradele Facebookis saata sõnumeid. Absoluutselt iga mänguga said sõpradele saata, aga see oli ka üks nendest. Tule kasta mu kaalikaid ja said põllu maalu. Kõlab nagu Animal Crossing võis. Seal ei saa kaalikaid kasta. Seal ei ole kaalikaid. Kõrvitsad tulevad. Kõrvitsad tulevad, jah.
see on päris hea. Mii PC, jah, ise arvad. Lihtsalt free update. Aga Farmvilli kohta siis veel nii palju, et kui on suur farmimise armastus, siis mobiilile saab mängu ikka tõmmata siia. Mm. Mis ta on tasuta? Ikka. Mul on vingem mäng pakkuda. No. Farming Simulator 2020. Jaa. Sa saad ka mobiilil mängida? Ja? Ei, sa saad Switchil seda mängida. See on nõueb on liiga palju tööd nagu seal Farmvillis panite klikkisid neid asju ja seal kuredi. Saad seal traktoriga sõita. No jaa, ma räägingi, see ongi liiga palju tööd. Aga kui on simulaator, see pean ka hommikul kell 4 mingi üles ärkida. Jaa. Mängima hakkama. Ja sa paned endale äratuse ja äratuseks paned nagu kuke laulmise. Ja, äratuse helineks. Ja sellega peab tõrkida. Ja siis lähed ekraani, et hakkad ka need mingi populaarse country loo 90-ndat. Ei, sa paned Elmar raadio lihtsalt tööle. Kas sa pead siis 2,5 tundi veel sinna põllule ka sõitma? Jaa. Bussis, maksud. Ei, tavaliselt. Ei, no kurid, talumees ikka elab ju kohe põllu kõrval. Või siis heal juhul nagu mingi 15 minutit sõidad mingi külavahe tee peal. Eks siis alustad, ma ei tea, mingi Forsaga või mingi siukse asjaga. Eks siis põllule lähed selle subaarikuga ja teed seal tööd teed mingi tört või mingi siukse asi. Mingi siukse nõrgema klassi auto. Fokusega. Jah, paned vana fookus panniga, sõidad kuskil kõrdi kiired põllal ära. Auto surub välja kuskil vahel ja siis läheb paad jalaga talle. Siis läheb kaar mekaanik peale ja. Kuidas siduda mängusimulaatoreid? Gamify saad ühte mängu panna. Gamify life, no. Suletakse selle aasta lõpus. Ja siis, kurb. Ja, mis teha. Kuupäevast veel rääkides siis EA Play jõuab Xbox Game Pass Ultimate 10. novembril, ehk siis konsoolide ilmumisel. Pokemon Sword and Shieldi teine DLC The Crown Tundra ilmub 22. oktoobril näiteks. Ja siis Games with Gold mängud on selgunud Xbox Oneile jõuavad sellised asjad oktoobris nagu Slay Away Camp Butcher's Cut, vabandust, Jeesus Kristus. Butcher's Cunt? Butcher's Cunt. The fuck nagu? Butcher's Cunt. Mis on välja mõeldud mängu nimi, mida tegelikult eksisteeris, siis keegi nimi mängi seda. Jah, ja Made of Scare on teine Xbox on juba. Ja siis... Ja, Made of Scare. Need on päris asjad. Ma ei tea, need on mingid sellised indie rämpsad. Mängud lõppesid Xbox Microsoftil, mida jagada. Tõenäoliselt. See konsooli põlvkonna vaatab. 7,5 miljardit löödi tuulde, siis nüüd ei ole enam mängu. Mis me paneme? Pange kureti Butcher's Cunt ja siis Made of Scare. Mis mängu need on? Ei tea. Morrowindi võiks panna, siis oleks hea. Ja siis... Ei, Made of Scare tuli alles juulis välja, see on mingi first person horror mängu. Mine mujale, nii hea mängu panid Games with Goldi. Ei keegi tea sellest. Euro Gamer kiidab. See on hea. Ja siis 360 ja nii-öelda selle vana Xboxi pealt tulevad Sphinx and the Cursed Mummy, esimese Xboxi mäng. Eelmisel aastal äkki ilmus Switchi peale või see aasta alguses. Ja Costume Quest ka. Selle teine osa vist vahepeal oli Games with Goldis, ma arvan. Vist. Jesus Christ. Ja... Kas PS Plusi mängud on ka väljas? Ei, vist hetkel ei ole. PS Plus, Oktober. Kas mul vahepeal jäi õigesti silma, et mingi kuulujut käis, et Dark Souls remaster tuleb sinna? See, ma ei ole absoluutselt kuskil näinud seda, aga... Ma ei ole ka kuulnud. I don't know. Nagu Day One või mis asja? Dark Souls remastered on... Demon's Souls. Dark Souls ja Demon's Souls. Dark Souls on remastered. Türa, Forbes. Fuck Forbes nagu. Küsivad, nad ütlevad, we noticed that you're using an ad locker. Siis ma enne kasutasin Forbesi linki. Võtsin ad blockeri maha. Ütlesin, et ma võtsin ad blockeri maha. Ja siis ta viskas uuesti selle ette. Siis ma ütlesin, et käib pekkina. Lappa mu kotte Forbes. Eelmises saates muide olime segaduses selle üle ka, mida tehakse Marvel's Spider-Maniga, ehk siis selle originaalse esimese osaga. Kui sul on see PlayStation 4 peal olemas, siis sa seda PS5 peale tasuta ei saa.
lappakotte . Lappakotte põhimõtteliselt , jah . Aga tagasiühelduse kaudu ? Seda vist saad . Jeesus Kristus . aga mis vahe siis on ? Oota. Nüüd mul läks jälle , okei. Marvel Spider-Man Remastered is an enhanced version of Marvel Spider-Man . Ehk siis , jah . And these included as part of Marvel Spider-Man Miles Morales Ultimate Edition for the PlayStation 5. In addition, players who purchase Marvel Spider-Man Miles Morales on PlayStation 4 can upgrade at no additional cost to PS5 version of Marvel Spider-Man Miles Morales and can take advantage of a paid upgrade to download Marvel Spider-Man Remastered. There are no plans currently to offer Marvel Spider-Man Remastered as a standalone. Players with a copy of Marvel Spider-Man for PS4 can purchase Marvel Spider-Man Miles Morales Ultimate Edition to experience Marvel Spider-Man Remastered on PS5. Marvel Spider-Man for PS4 also will be backwards compatible on PS5. Kuulge, mul on siuke küsimus, et kas ei meenuta mitte ühte head mängu 505 selle väljastaja poolt. Jeesus, mina ei tea, aga lihtsalt, kuidas saab... Kontroll. Kontrollil on ju täpselt sama mingi huinak. Sul on see DLC-dega versioon olemas. Ei, me ei saa seda upgradeida sul Ultimate Editioni peal, et sa saaks uue generatsiooni peal seda mängida. Palun osta uuesti. Oota, aga ma sain aru, et ma saan siis... mis ma siis teha saan? Ma ei tea, ma ei siis... Sa ühesõnaga, sul on... Mida ma teha ei saa, on osta... Miles Morales Edition PS4 peal. Eraldi siis Spider-Man Remastered seda sa saad teha niimoodi. Sa ei saa tasuta uuendust 4 pealt 5 peal ka. Ehk siis sa saad teha seda, et sa ostad Miles Morales, siis sa upgradeid selle ja ostad endale selle remasteri upgradei veel otsa sinna. Jah, lisaraha. Ei, see on, kui sul on... Yes, fuck. Minu mõelest... Ta ütles ju, et kui sul on Miles Morales PS4-al ostatud, sa saad... Jah, aga siis sa selle upgradeid Ultimate Editioni peale, sellepärast, et Miles Morales nagu see on free upgrade. Jah. Aga siis nagu, jah, sa upgradeid Ultimate Editioni peale. No põhimõtteliselt sa maksad ikkagi selle Spider-Man remasteri eest maksad. No seda küll, jah. Jah. Et sa saad niimoodi nii-öelda eraldi osta. Jah. Aga see on nagu nii veider, et millal see kuridi esimene see Sony event oli, kus nad PlayStation 5 nagu legit välja kuulutasid nii-öelda ametlikult selle reveal'iga, et milline see välja näeb. Ja siis kus nad kuulutasid välja Miles Morales. See oli juulis või? Fucking sellest ajast saati on mingi rits segadus selle mängu ümber. Nagu mitte kordagi pole keegi aru saanud, et kuidas see täpselt nagu toimib. Alguses oli ju, kas see on mingi see Uncharted'i laadne expansion. Kas see on DLC või eraldi seisev mäng ja siis Sony ja Insomniac tulid? Jaa. Jah, on küll. Ütle välja, eraldi mäng, sa saad eraldi osta. Fucking nagu kõige veidram case üldse. Jesus Christ. Ja siis sellega seoses veel ka Miles Morales on PlayStation peal, võtab vähem ruumi kui PlayStation 4 peal. So that's the thing. Võtab PlayStation 5 peal vähem ruumi kui PlayStation 4 peal? Jah. Okay. Kuidas see fucking loogiline on? Sest ma ei tea, ilusam graafik on rohkem kokku pakitud, I guess. No see on kus juures väga võimalik, sest kui sul on... nii-öelda, noh, mitte sipitud, aga noh, on kokku pakitud failid, siis kui sul on võimsam prose, siis sa saad kiiremini need lahti pakkida. No selles suhtes küll, jah. Ja kiirem SSD ka ju, et sinna lugeda, ja sul on mingi see vanakuradiidne kõvaketas, siis... No see vahe mingi 2 giga nüüd vahetada. Näitasid ka ju tegelikult, kuidas nad PlayStation 4 peal seda Spider-Mani nagu lõid seda maailma, et see maailm kogu aeg siin ümber tekib, eks siis nad saavadki tegelikult seda palju kiiremini lahti pakkida. Jah, see on loogiline. Aga... Eelmine kord vist mainisime ka, et Miles Morales, vähemalt minu jaoks see mängitus, see, mis nad näitasid, see video, see oli suht pettumust valmis. Jah, minu jaoks oli ka veits, ta oli natuke liiga. Ei, aga ta oli liiga mingi flashy ja kuredi... See mingi elektor oli ta see. Jah, tagus nagu neid kuredi fucking heavisid ka selles mõttes. See nagu ta viskab veidi rohkem ilusaid... Kõige nõmedamad vaenlased. Ja ongi kõik. Kiirus on täpselt sama... liikumiskiirus, noh, kõik nagu hüpped, kõik need liikumised, see on täpselt sama. Seda tõenäoliselt peab ise mängima, et nagu aru saada, kas ta on hea või mitte. Ilmselt see mootor selle taga on täpselt sama ja... No linna ka ilmselt sama ka. No seal oligi see ka, et algul nagu me saime aru, et on ju PS5 peal ainult see tulekul ja siis kui öeldi, et PS4 iga, siis ma olis juke, et nüüd mul kadus nagu igasugune huvi ja point nagu PS5 osta omale. Eks siis Ragnar Okk.
ainuke põhjus , miks osta PlayStation 5-t . raudselt tuleb see ka pärast no, selle aasta 2021 aga see on tõenäoliselt lõpus ikka nagu me ütlesime eelmine kord või no mina ennustan ja siis selgub , et tuleb ka PS4 peale jah PS4 Pro peale jah , Pro peale jah. See oleks küll nagu valus löök nende tava PS4 omanikele. Need vist olid kõik uudised. Räägi, kas räägime rannakast? Ma ei ole näinud veel. Kunagi ühtegi episoodi vaadanud. Why the fuck not, aga see on nii mental. See on nii haige. See on nii haige, jah. Debiilsusi vaadates ma vaatan. Ja see läheb iga korraga aina haigemaks. Ja sa mõtled, what the fuck? Ma tahan mingit pornot vaadata, see on seda mujal ka vaadata. Ei, seal see väga porre ei ole. Ei, seal on lihtsalt... Mis mõttes väga? No ma ei ütleks, et see on nagu midagi sellest no, erutavat. Natuke siis on või? No ühes osas olid neiud bikiinides ja siis lakkusid üks teise pealt alkoholi. Spoiler. Spoiler. Prahti, jah. Spoiler. Mitte, et ma vaatama hakkas. Sten, ma ei saa enam vaadata, sest sa rääkisid mulle põhiloo ära. Seal. Kõik põhiloo. põhiloo. Kõik põhilugu on põhimõtteliselt selles, kuredi iga saate algus intros nagu selles loos, kus nad näitavad nagu neid parimaid palasid nahkene. Sa paned nagu kogu hooaja, paned lihtsalt mingi 20 sekundi peale kokku. Okei, aga lihtsalt nagu see. Ei, Sander Õigus tegi ka selle Rannamajale nalja, et ta hakkas mõtlema siin koronaepideemia alguses, et äkki me oleme ikka väärt seda pandeemiat, sest noh, meil on Rannamaja. Tema nali oli ju paremini konsulteeritud kui minu oma, aga põhimõte on see, mis ja. Oleme süüdi pandeemias, sest meil on Rannamaja. Aga et põhjus, miks sa Sandra Õigust kuulemas käisid, kas sa otsisid inspiratsiooni enda seti jaoks? Ja see, mis pidi 4 aastat tagasi. Ei, aga mis veel tuleb nagu? See tuleb. Ja. Korona läbi saab. Korona läbi saab, jah. Tere hakkame. Ja no sellepärast ma selle pandeemia alustasingi, et ma ei peaks kunagi esinema. Aga sina aike see, kes nahkkiirtsi. Ma tõin selle nahkkiirja siia. Ja siis teate, kes oli esimene, kes nahkkiirtsi? Osi Osborn. Nii et... Kõige esimene inimene maailm. Kõige esimene inimene maailm. Blame him. Mitte Bill Gates. See oli lihtsalt slow burn, nagu esimene ja siis teise keisi vahel. See on hästi pikk maa. Aga kes veedab kogu aeg see... enda aega nende nahkkiirtega, on Batman. Ja, Batman ja. Siis sööb nahk. Ei, ta ei söö, ta magab nendega. Ja kui sa vaatad, mis seisus Ozzy Osbourne on olnud viimased aastat, siis tõenäoliselt on, tema lihtsalt lõi see korona niivõrd hilja välja. Ma arvan, et selle venna kokaiin ja heroiin. Vere asemel on kokaiin. Ja korona. Okei. Korona ei ole nagu välja tulnud tema kehas, sest tal on kõik need kokaiin ja mis iganes. Sellepärast see tuligi nii aeglaselt lõi välja. No ta oli siis hästi konserveeritud selle alkoholi poolt. Ja tõenäoliselt ta on see nagu pidevas marinaadis. Tõmmis on ta. Ei, mis asja tüübid oli vähepeal juus album välja või lugu või mida kõlad see. Väga hästi kõlab siia maani, uskumatu. Arvuti ka, noh, nii mõnda. Ei, noh, laivis ka. Täiesti uskumatu, samad lood laivis samamoodi. Kas sa nägid kunagi seda Võsa reporteri osa, kus Peeter Võsa läks laulma, laulis rämedalt mööda, siis tuuniti mingi autotuuni ja ärkidega, siis nagu riidi, nagu ingel. Nagu Savisaar. Aga rääkides Rannamajast, mul on tõsine küsimus sulle, Sten. No nii, kas nad elavadki siis Rannamajas või? Ei, no rand on suht lähedal ja nad elavad majas. Ma eeldan, et see kvalifitseerub Rannamaja. Aga praegu on ju september. No ja seda küll. Ei, tegid selle mingi suvel, kuigi... Korona ajal. Sa saada või? Kuigi kaks hooaega Rannamaja on olnud ja mitte kunagi ole sellist tunnet, et teem. Nagu õues on soe ilm alati ja mingi siuke tunne, et lendud on mingi joped või siis kuredi tekid ümber mõtled. Türa nagu neil üldse ei vedanud selle värgiga. Mida see on Eesti suvi ju? No jah. See on see, et... Kuumalaine on nagu kas enne või peale rannama ära. No, ja siis kui casting on, see mingi merest välja tulemise võte on... Merre. Ei taha minna. Ei, seal on. See esimene episood on ju, kuredi vennad tulevad mingite uumispükste värkidega ja siis kuredi tegelikult on mingi jumala tuhmilm, nagu taevas on hall. Ja kuredi mõtled, et... Fuck nagu mingi külmetavad ja. No minu mõelest keegi vist ütles ka seal, et tegelikult oli fucking külmesi ja. Rets ei fuck, meelelahutus missugune oi ja no, pigem kas, aju vähk missugune kas rannamajal on olemas ingliskeelsed subtiitrid või? Ei
kes seda hakkab... kellega ma pean ühendust võtma, et need tekiks? Ma arvan, et keegi tee neid. Kes sa... Ma arvan, et... See kannal kahe oma... TV3. Kes see TV3 juht on? Eestlased ei taha nagu nii välja ka seda eksportida. Ma see on keep it in the family. Jah. Ma arvan, et sa ilmselt võib-olla kui saad, siis on venekeelsed subtiitrid. Seda ma tahaks ka. Ma arvan, et YouTube on kindlasti mingi fänni tõlge juba olemas. Mis see on see TV3-el? On see mingi K3. K3, võib-olla seal ta äkki saad pahit. K3 on ju mingi uus Tele2 mingi värk. Ei, see on kunagi oli see TV Play. Enne seda oli Via Play. Jah, Via Sati. Jeesus Kristus. Via Sat, Via Play, TV Play ja nüüd on K3. Kõik mingi see on väga mine kolm Jesus Christ kvaliteeti saab vaadata vahetada kurataga miks muka. ETV-s juksid sarja ei näita oli ju see nad võiks teha rannamajaga kõikide vaatades et vanade ETV saatejuhtidega õnne 13 tegelastega konteksti vaba õnne 13 rannamajas põhimõtteliselt nagu miks mitte aga oli ju see mingi saade kuskil kunagi paar aastat tagasi see noh kus mingi nad elasid nädal aega koos ja siis mees tegi talle süüa ja proovi abielu sellest sai üldse mingi teine hooaeg või ei, nad üritasid aga kõik vaatasid, et fucking Kalvi Kalle tõstis lati nii kõrvale no way nägin seda ühte tüüpi kunagi kesklinnas alkoholipoest ta müüs mulle ühe blueberry drinki okei küsisid ka, et kuidas driftimine tõneb what the fuck nagu no selged pildid no jah sellel Helenil või mis ta nimi on läb hästi ta oli kus juures teine film tuleb teine film jah õiglus 2 vabandust, kolmas film ka oota, mis selle kuradi nimi oli see mingi hull fucking rikutud hingviirus mille tehti mingi maailma kõige halvem treiler mida eksponeeritakse, et leida inimese sinna sellel tuli uus treiler välja see on parem täna tuli no siis ilmselt on said nagu infot selle koha pealt, siis küsisid igalt poolt nagu näitlejaid. Ütleme nii, mitte keegi ei reageerinud küsimusele, jah, ma tahan näidata, vaid kõik ütles, et mis asi see on. Jah. Mida te teete, nagu, kas see on film, kuhu ma peaksin tulema? Jaa. Oota, aga mis näitled nagu meie teatri näitled? Ei, lihtsalt pean saama näitlejaks või muidu suren see grupp ja kõik see. Facebookis. Nüüd on Eestis nii palju näitlejaid, kes Tenetis meil käisid, nii et... Jah. See, et sa olid Teneti massid seinis ja siin näha poolt filmis, ei tee sinust näite. Ei no, aga miks mitte? Ragnar, mis mõtles, sa olid Teneti filmi võtetel, sa näitlesid? LinkedIn'i kuu aega Warner Brothers actor. Fuck jah! Pool Eestit arvad, et oli kuulsad Hollywoodi näitlejad, et enne sellel, et auto mingi kapott oli näha ühes kaadris. Teem. Käisid suitsul rõdul seal Lasnamäe kaadri sisse. Tagi, kuidas auto eest agul pidi. Kui seal naabrim ühele patsu seal, tavai! Pärnu maantel võisid niisama sisse tõlberdada, sa ei pidanud isegi nagu kõridi minema sinna kohale nii-öelda päriselt. Et jalutasid, et mul on vaja sinna minna. Okei, siis vaatad kaameras. Sander Ringuse üks soojendatest tegi kanali Teneti ja siis Lasnamäe teeman, et otsib korterit ja siis leidis mingi ühetoalise pildiku Lasnamäel ja see öeldi, et jah, see on hea korter, et 400 eurot, et see oli Teneti filmis. Ja see on mingi, ja miks sa uhkutad sellega, et Nolan otsiski mingit Ida-Euroopa pildikut ja siis jättis selle filmi sisse, sa uhkutad sellega. Tenetis oli Krossi poe suur silt ka. See on ikka päris... See oli mul kodupood. Päris rets. Kross sai lihtsalt tasuta promo. Maailma tasemel, nüüd hakkavad käima seal kõrredi... Kindlasti. Tenetit filmiti nagu mu kõrredi sünnikohas, et tavai nagu kõrredi... Ma olen kuulsus ikkagi, ma olen seal sündinud. Kuulsus. Krossi poes. Lasnamäe kaja kanalis. Silla all. Oi, plinn. Kus juures nad lammutavad seal selle kanali lõpuks selle trammi nii-öelda depoo ära, mis pidi sinna maa alla minema. On juba lammutatud. Eks siis metrood ikka Tallinna ei tule. Ei tule, jah. Ja see taust on nii huvitav, et tõesti nagu hakkasid ehitama seda. Kus kohas see oli? See on seal lõpus. Täitsa lõpus, kus sa...
see, kus kodud tõid tapeti. Maardus. Ragnari see kunagine kodu. Jah, täpselt. See, kus Maardu poole, mitte Maardu, aga lindest välja läheb. Okei. No põhimõtteliselt on, jääb jah sinna Lasnamäe ja Maardu vahele. See oli graffitiga kaetud nagu peldik, seal uudised ja noored peksid seal kodutuid, asotsiaal, keegi tapeti. Kodutuid ja asotsiaal. Aga kunagi oli plaan lihtsalt see, et trammid sõidavad või rongid sõidavad, trammid ikka sõidavad sinna, peatuvad ja lähevad kuskile maale edasi. Okay, väga suurejooline võimas plaan, mis saaks mind juhtuda tegelikult. No jah, kogu see kanal ju selle mõttega oligi ehitatud, et trammid ei tuleks sinna. Aga no praegu siia maani nagu lahe vaadata, et mingi neitsi sild või mis seal on, vaata need trepid lähevad keskelt alla, aga need ei lähe mitte kuskile, seal ei ole kuskile minna. On, muru platsi peale. Jah. Kus 999 isa sind alla jääb. Mida? See kuradi Pemmi vend, kes seal isa, mis ta oli isa Kalilov või Kavavilov. See ull tüüp. Okei. Kus juures, kui ma esimest korda isa Kalilov ja esimest korda lugesin seda pealkirjas, mõtlesin, why the fuck nagu seal isa on sees. Nagu kelle isa ta on. Numbri märk oli tal isa. 999 isa vist oli see. Ma mõtlesin, et on kellegi isa. No, võibolla oli. Oli. Isa Kalilov, jah. Testis enda boomerit laste peal ka. Ei tasu siin rohkem rääkida enne kui läheb tuliseks. Enne kui kapit tulevad ukseda. Isa Kalilov tuleb ukseda. Kohtume teiega järgmisel nädalal. Loodetavasti. Tšau. Tšau. Tšau.